Nan turista ta pasando y gozando, disfrutando sigur di Dutch Caribbean TV y ambiente. E típiko bistí aki ta aserkando. Nos por tuma nota, tin su shimis, masha nèchi mes, flor. Bo sa e ku mi ta haña great, no? Den por ta temporada di karnaval, bo no ta haña bo hende kanta i kamina pará ku un disfras. Pero tòg awe ku ta e selebrashon di Dia di Rincon, Nan ta bisti nan paña lokal, anto bo sa esei ta engrandesé e kos wak diferente hende ku sombrénan, masha great mes. Un juffrouw tambe un ta konoce ke kon ta juffie ta gosa nechi ma gusta ku bo sombré. Danki. Si, anto e vestuario tambe masha masha liber. Ambiente di di Rincon. Di unda señora ta bini? Mi ta originalmente di Kòrsou, famia venezolano, pero mi tin un rais chikitu boneriano ku mi ta buskando awoki. Hopi great. Awor Dutch Caribbean TV ta on, anto nos ta live, nan ta wak señora rond mundo. Manda un saludo pa bo hendenan. Un saludo para toda la familia en Venezuela. Besos, se le quiere mucho. Chao. Eso, danki, tur kos bon. Esei ta nos hendenan tambe aki for di Venezuela, for di Kòrsou, nan ta bini i gosa i disfrutá. E ambiente ta total i kompleto. Elis ta hasi fofelo tras di kamera, boso no ta mir'el, pero e tin su smile. Ai ai ai, masha great mes, gosando i disfrutando. Ewa! Ata un shon ta bini aki. E brel aki ta sende. Kon ta shon? Kon bai? Tur kos ta bon? E serbesa ta bon friu? E serbes ta dushi. Aha, ta dushi. Señora, di unda señora ta? Aruba. Aruba, Aruba, manda un saludo pa bo hende nan ta wak a traves di Dutch Caribbean TV. Un saludo pa Aruba. Tur ku tin. E señora pasa ku su serbes mi ke men manera frio frio ruman. Masha masha great men. Saludo meneer, kon ta bai? Tur kos ta bon? Hopi bon. Great great. Aha, pa ki ora meneer ta ei? Awor no yego, ke no ta gosa un tiki. Meneer ta bon kompañá, tene duro. Ya, hopi ta toka. Señora, kon ta bai? Bon tardi, bon si. Di unda boso ta bini Boneiru? Mi ta di Aruba, pero dor mi a conoce meneer Emerenciana, anto djabièrnè ka pasa y nos a casa. Oh, pa bien no? Anto despues, ya, mi tin cu bin biba si. Ah, señora ta bin biba awo? Sigur. Hopi great, anto señora casa cu Boneriano? Sigur, mester, mester. E ta bon, great, tur cos bon? E guy ka toca triangulo den bandanan. Cua banda esey? Bon, ami ta cada banda nan mi na den banda, pero na banda mi ta si. Dame un sonido dje triángulo ey. Dame un sonido dje triángulo ey. Eso! Bon, tur cos bon ey. Chao. Esey ta e meneer tambe cu ta toca su triángulo masha great mes aki den caya. Si. Bon. Nan bo ban wak aki. Ta mira wende nan aki. Hende nan aki ta bisa ka nos aki. Nan ta keda bisa ka nos aki. Ketu bai aki! Ai ai ai! E señora ta ninga porque yes e no ke papia. E no ke papia. Masha hende mes ta biniendo aki. Bo ta mira ku su wire. Nos ta bai serka Gilvian aki. Gilvian, kon ta? Bo ta gosando? Bo ta disfrutando? Si, bo no mira mi aki ta para. Wak e kaya antiki, mira, bo sa dikon? Paso ora bo mira, mi sa si nos kamarografo Elis por tira un bista, ora bo wak règt abou òf pariba, ora bo mira kuantu hende ta einan, anto bo ta kere ku tur hendenan ta bin manera un marcha huntu, pero eigenlik ta pará nan ta meimei kaya, anto tiki tiki un par so ta filtra bin djaki banda. Anto e kos ei mi ta haña masha great mes, pasobra awor bo sa bo ta bo ta manera. Guess wak ken si ken no a ta filtra bin anto pa bo wak ken bo por ken mi por si seña kuné pa bo haña djei banda pa entrevista. Hopi great. Esaki ta dushi ambiente dia di Rincon. E solo ta sali, e ta kima, kabe ta bin skonde, kabe ta bolbe sali. Esei ta e solo. Masha masha great mes aki na Rincon. Bon, laga nos wak kiko mas nos tin di e dushi ambiente pa komparti ku bo. Mas aki rato ta bai tin mas di e paradanan pa bo disfruta di dje aki den e ambiente di Rincon di un forma unico y diferente. Mi no sa si bo ke bai entrevista algun hende, Gilvian, ke bo tin informacion pa nos? Ata nos un señora aki, laga nos wak. Eso! Bon tardi, con ta bai señora? Feliz dia di Rincon! Igualmente! Señora ta di Boneiru? No, mi tin descendencia di Rincon. Si, mi abuelo ta di Rincon, famia Van Houtenan. Famia Van Houtenan. Ok, enton señora bin awor aki specialmente pa bin celebra dia di Rincon. Sigur, sigur. Despues dos, tres aña ta kico mas tin? Esey verdad. Oh, keda Prome ketu. bia cu señora a yega di bin of señora a yega di bin prome ke dos añanan di. Sí, m'a yega e bini pero tabata otro. Esaki ta fenomenal, tur ku tin. E aña aki e ta mas grandi. Hopi mas grandi, hopi hende. Hopi bunita e ta aki. E ta tin mas trabou riba dje. Bo ta mira ku e ta hopi nasi, hopi esfuerso. E ta krese sigur sigur, e hopi mas bunita. Anto di unda señoranan ta? Di Kòrsou? Nos ta di Kòrsou, anto nos ta di Veres. Veres. Un saludo pa tur hendenan ku ta mira nos na Kòrsou aya. Famianan tur, bon tardi, nos ta gosando. Mi komader na Hulanda, corona, bo a pèrdè. Amigunan den músika, tur huntu ku mi. Otro aña nos ta mira boso bèk? Sigur sigur. Eso, danki, pasa dushi atardi. Shownan, boso mes ta mira e personanan tur ku nos entrevistá ta remarká kon dushi nan ta pasando, kon grandi e parada aki a bira. Anto segun tempu ta bai shownan ta mihó so kos ta bira akinanan. Pa kolmo barnan ta bon surtí. Kuminda pon kaba, bo sa mesa nos gusta nos pida ko krioyonan. Anto mi ke men di, ta kiko otro ta keda? Bo mes ta mira personanan ta kana di un stand pa otro, kana djaki banda bai djaya banda. Anto un djis aki, segun e programashon ta pa ama nos tin ku nos tin, ta indiká ku nos tin diferente parada mas ta bini tambe un djis aki mas den atardi. Nos tin ku bai un break, manera mi ta komprendé di Elis. Nos ta ban un break, anto ora nos ta bek nos tin mas di transmision di Dia di Rincon. Dia di Rincon 2023 presenta pa Telbo, e kompania nashonal di telekomunikashon, su deseo ta pa pueblo di Boneiru gosa Dia di Rincon, ban selebrá nos kultura. Dia di Rincon, un dia special, caminda cu atraves di nos cultura, musica, canto y baile, nos ta expresa nos alegria pa celebracion di Dia di Rincon. Bon Lop ke felicita Rinconeronan y ke desea un y tur Feliz Dia di Rincon. Pabien Boneiru, pabien Rincon, ta deseo di Caribe Car Rental, Discover Bonaire with us. Guardian Group Live Secure, Live Easy ta felicita Rincon cu celebracion di Dia di Rincon. Maduro en Curiel's Bank Bonaire ta desea tur su clientenan na Rincon un feliz Dia di Rincon. Tourism Corporation Bonaire, It's in our nature ta gradici tur hende cu ta di bishita na Boneiru pa celebra nos Dia di Rincon. Pabien Boneiru! Flow ta deseá e pueblo di Boneiru un felis Dia di Rincon. Boneiru pabien, pabien Rincon. Fundashon Wega di Number Boneiru ta felisitá Rincon ku e selebrashon di Dia di Rincon. Landsloterij i su brièchi miyonario ta deseá e bario di Rincon un Dushi dia. Ku outonan di Auto City bo por yega sigur pa disfrutá di e gran selebrashon di Dia di Rincon. Pabien Rincon! Digicel i su app Play Go ta deseá e pueblo di Boneiru un felis Dia di Rincon. Huntu mas mihó. Don Andres Boneiru i Kòrsou ta deseá rinkoneronan felis Dia di Rincon. Critical Communication Caribbean, for all your communication needs, is pleased to be part of the Dia di Rincon celebration. Pabien Rincon! Ku Gella's Kitchen tur selebrashon ta kompletu. Felis Dia di Rincon! Yeisey Herrera ta deseá e rinkoneronan i Boneiru en general un dia di reflekshon i selebrashon riba dushi dia. Pabien Rincon! E-Zone, the world at your doorstep, ta deseá e pueblo di Boneiru felis Dia di Rincon. Durante i despues di Dia di Rincon, laga nos tene i mantené kayanan dushi di Boneiru i Rincon limpi. Un felis Dia di Rincon di parti di Selibon. Easy Air ta deseá rinkoneronan ku ta serka òf leu un felis dia di Rincon. Bonaire Logistics ta deseá un i tur un selebrashon di Dia di Rincon safe i responsabel. Rincon pabien! Fundashon Maria Dal ta uni su mes na tur e bon deseonan di éksito i na tur ku ta hasi Dia di Rincon posibel. Felis Dia di Rincon! Gartish ta uni su mes na felisitá tur rinkonero riba nan gran dia. Felis Dia di Rincon! Bunita kultura, bunita kustumber, bunita tradishon i talento na monton. Esaki ta e tesoronan ku ta identifiká e dushi bario di Rincon. Ban sigui biba, alsa, kuida i konservá nos kultura. Felis Dia di Rincon! Dia di Rincon, un dia espesial kaminda ku atraves di nos kultura, Músika, kanto, baile i nos ta ekspresá nos alegria pa selebrashon di Dia di Rincon. Ackermans Auto Supply ke deseá i felisitá tur rinkonero un felis Dia di Rincon. Dutch Caribbean TV ta deseá e pueblo di Boneiru un felis Dia di Rincon. Danki pa e sosten ku boso ta duna nos. Pabien Boneiru, pabien Rincon! Dia di Rincon 2023 presenta pa Telbo, e kompania nashonal di telekomunikashon, su deseo ta pa pueblo di Boneiru gosa Dia di Rincon. Ban selebrá nos kultura! Dia di Rincon, un dia speshal, kaminda ku atraves di nos kultura, músika, kanto i baile, nos ta ekspresá nos alegria pa selebrashon di Dia di Rincon. Bon Lòp ke felisitá rinkoneronan i ke deseá un i tur felis Dia di Rincon! Pabien Boneiru, pabien Rincon! Ta deseo di Caribe Car Rental, Discover Bonaire with us. Guardian Group, Live Secure, Live Easy ta felicita Rincon cu celebracion di Dia di Rincon. Maduro and Curiel's Bank Bonaire ta desea tur su clientenan na Rincon un feliz Dia di Rincon. Tourism Corporation Bonaire, It's in our nature ta gradisí tur hende ku ta di bishita na Boneiru pa selebrá nos Dia di Rincon. Pabien Boneiru! Flow ta deseá e pueblo di Boneiru un felis Dia di Rincon. Boneiru pabien, pabien Rincon! Fundashon Wega di Number Boneiru ta felisitá Rincon ku e selebrashon di Dia di Rincon. Landsloterij i su brièchi miyonario ta deseá e bario di Rincon un dushi dia. Ku outonan di Auto City bo por yega sigur pa disfrutá di e gran selebrashon di Dia di Rincon. Pabien Rincon! Digicel i su app Play Go ta deseá e pueblo di Boneiru un felis Dia di Rincon. Huntu mas mihó. Don Andres Boneiru i Kòrsou ta deseá rinkoneronan felis Dia di Rincon. Critical Communication Caribbean for all your communication needs is pleased to be part of the Dia di Rincon celebration. Pabien Rincon! Ku Gella's Kitchen tur selebrashon ta kompletu. Felis Dia di Rincon! Yeisey Herrera ta deseá e rinkoneronan i Boneiru en general un dia di reflekshon i selebrashon riba dushi dia. Pabien Rincon! E-Zone, the world at your doorstep ta deseá e pueblo di Boneiru felis Dia di Rincon. Durante i despues di Dia di Rincon, laga nos tene i mantené kayanan dushi di Boneiru i Rincon limpi. Un felis Dia di Rincon di parti di Selibon. Easy Air ta deseá rinkoneronan ku ta serka òf leu un felis Dia di Rincon. Bonaire Logistics ta deseá un i tur un selebrashon di Dia di Rincon safe i responsabel. Rincon pabien! Fundashon Maria Dal. ta uni su mes na tur e bon deseonan di éksito i na tur ku ta hasi Dia di Rincon posibel. Felis Dia di Rincon! Gartish ta uni su mes na felisitá tur rinkonero riba nan gran dia. Felis Dia di Rincon! Bunita kultura, bunita kustumber, bunita tradishon i talento na monton. Esaki ta e tesoronan ku ta identifiká e dushi bario di Rincon. Ban sigui biba, alsa, kuida i konservá nos kultura. Felis Dia di Rincon! Dia di Rincon, un dia espesial kaminda ku atraves di nos kultura, músika, kanto, baile i nos ta ekspresá nos alegria pa selebrashon di Dia di Rincon. Ackermans Auto Supply ke deseá i felisitá tur rinconero un felis Dia di Rincon. Dutch Caribbean TV ta deseá e pueblo di Boneiru un felis Dia di Rincon. Danki pa e sosten ku boso ta duna nos. Pabien Boneiru, pabien Rincon! Dia di Rincon dos. Televidentenan, nos ta bek aki directamente for di Rincon. Bo sa mes a comprende caba di nos coleganan cu tabata tey for di meinta aki bou trahando masha duro mes pa asina laga abo te na casa y a disfruta di un tremendo transmision y tambe por sinti y keda contagia cu e ambiente dje celebracion di Dia di Rincon manera nos di bo Dutch Caribbean Television so por haci. Pero, nos ta bai un djis aki pa e siguiente parada ku ta na kaminda, ku ta e Simadam di Rincon. Manera bo sa mes por a nota awor nai, nos a haña e parada di antaño, kaminda nos a haña tur e personanan ku diferente tradishonnan di ántes, ku nan a trese nan dilanti, nos a haña kargadó di awa, hendenan ku makutu riba kabes, remedinan di ántes, kuranderonan, i awor aki nos ta bai sigui tambe ku e Simadam di Rincon. Nos ta pendiente pa asina nos wak Diferente persona tambe bay marcha y nos a comprende cu e grupo aki tambe ta un grupo basta varia, esey ta nifica cu tin personanan hoben, esta mucha y tambe personanan mas grandi den e marcha cu ta bay bini. Pero bo sa mes bo mira segun ora ta bay caya ta bira mas y mas y mas druk paso e anochi ta largo. Despues di nos parada cu ta bay bin awor aki cu ta Simadam di Rincon nos ta bay haya parada di Florclor y mas despues parada di Union. I e ta bai kulminá ku bulamentu di kandela. Pues shonnan bo sa mes ta mira ku e dia djawe ta bai ta largu i ta bai kaba te den oranan lat di anochi. Pues si ainda abo ta na kas, bo tin gana di sali, bo ta pensando ainda kisas bo ke mene solo, shonnan mi tin ku bisa bo san e solo ta perfekto. Mi sa si nos kamarógrafo por laga nan mira na kas aya un shòt di e wer. Nos tin un solo nèt. E tempu ta kubrí ku bastante nubia, pero tòg sin awaseru, pues di moda ku nos ta haña nèt e hairu fresku i tòg un tiki klaridat di solo. Anto esei ta e kos di mas maravioso ku tin. Ke men si bo ta duda, sali bo kas bo bin i abo ku no por tei. P'esei nos t'ei. Nos t'ei ku hopi kariño i amor pa trese delaster un detaye pa abo nos kerido televidente di kiko tur ta akontesé awe n'e selebrashon di Dia di Rincon. Laga nos wak den kai aki ken nos por haña pa nos kòmbersá kuné, paso nos ta mira ku tin. Tin diferente hende naturalmente ta move. Manera nos a mira, laga nos wak, nos tin un hobencita aki. Kon ta bai dushi? Tur kos ta bon? Si tante. Kon a bai awe? Bon. Prome bia ku bo ta bin selebrashon di Dia di Rincon? No. Bo a yega bin mas bia? Si. Anto kon bo ta hañ'el? Dushi, pero un tiki kalor. Un tiki kalor, pero hopi dushi. Kiko ta e kos ku mas bo gusta di e selebrashon di Dia di Rincon? Ora ora bo bai kana, kome, baila, tene muzik. Bo por baila un tiki e kantika esi madam? Aha, bo ke dal un tiki pa mi ba? No, bo tin bergwensa? Awor si tanto kompañá bo. Nos dos ta ban dale ba. Un, dos, tres. Eso! Danki Dushi. Asina bo sa mes ta mira tantu hoben, chikitu, grandi, tur ta gosa di nos ambiente aki na Dia di Rincon. Anto kada persona, loke ku ami ta haña great ta, ta bin manera nan ta sinti nan mes komodo. Bo ta haña algun persona ku sombrenan, otronan ku trahenan florkloriko bistí, Otro mas fresco bisti, por ehempel short, cosnan manga den, paso como kiera, manera nos a bisa, e solo no ta di mas awe, pero como kiera nos ta biba riba un isla tropical, pues nos ta sinti naturalmente e calor cu tin aki na Boneiru. Anto e calor no ta simplemente calor dje solo, shonan, ta calor di dos dushi hendenan cu t'ey, Ta calor di e ambiente cu tin, anto esey ta loke nos ta goza. Nos tin algun persona mas ta pasa ta baila aki, laga nos wak cu nos por haya nan. Bon tardi, bon tardi, bon tardi, mi ta interumpi bosan un ratu. Con ta bay? Si, mi ta pasobra mi mira e anshey tu mes. Bon tardi, con ta bay cu bo? Bon danki, mi ta bon danki. Prome bia cu bo ta bin celebra Dia di Rincon? No, di tres bia eigenlijk. Ja. Tres bia, anto con bo ta hañ'e? Tremendo, dushi, e ta gewoon algo otro. Wak, Kòrsou nos tin nos kosnan, pero Boneiru tambe i e ta tremendo pa tòg bo bin, pasobra bo ta ègt dibertí. Kiko ta kos ku mas bo gusta? E seú, e bailamentu, e muzik. Si, madam. Kompleto. Otro aña ku djes ke nos por konta ku bo presensia atrobe? Sigur, sigur. Si tin hende ku ta duda pa bini, si madam, na Boneiru, e selebrashon di Dia Rincon kompleto, Kiko abo lo konsehá nan? No, mi ta konsehá nan tòg pa bin otro aña ku Dios ke, pasobra nan no sa ki nan ta pèrdè. Tremendo, hopi dushi. Ambiente, hendenan sintá na kantu. Hopi dushi. Dushi mes. Danki, felis atardi. Igual. Pasá mes ta tende televidentenan, kada persona ku indiká nos, ku nos a entrevistá, ta bisa nos ku nan ta gusta e ambiente. Selebrashon di Dia di Rincon. Ta aki na Boneiru, na Rincon, so bo ta hañ'é n'e forma original aki. Masha dushi mes, hendenan ku yen ambiente, hendenan masha amistoso, ku hopi amor, anto esei ta loke ku nos tur ta gusta di e selebrashon aki. Manera nos a bisa for di trempan kos a kuminsá aki na Rincon, ta tin sakrifisio di misa, naturalmente ta tin parti protokòl, partinan ofisial, kantamentu di himno. Anto awor aki nos a yega na e parti kaminda nos ta hañando nos marchanan tiki tiki tras di otro. Anto pa kulminá mas aki ratu ku bulamentu di kandela. Bo sa mes ta mira tambe diferente turistanan ta kana pasa. Shownan inkreibel e ambiente aki ta. Nos tin ku wak ku nos por haña tambe un di personanan ekstranhero por sa pa nos por riba un palabra ku nan pa asina nos wak kon nan a eksperenshá e dia di Rincon aki ku ta promé bia ku nan a bib'é. Bo sa anto ta hopi importante pa nos tambe laga boso ku kisas ta duda pa sali kas tambe sinti eigenlijk e amor, e kariño ku tin aki bou nan na Rincon. Nos ta bai sigui kana pa nos buska mas persona pa entrevistá naturalmente. Pasobra ta hopi importante pa nos kontagiá bosan ku e ambiente di Rincon akinan. Enton nos ta mira un par di persona ta pasa aki. Kon ta bai? Anto nos aki disfrutando di e dushi dia di Rincon. Bo mester sa Boneiru sende wak bendishon pa tur hende kinanan ku a bini bin disfrutá dia di Rincon ku nos. Nos stima bosnan, bosnan tambe mester stima nos, anto huntu nos ta bira unu. Kere den nos mes. Danki. Eso! No, hopi bon. Danki, danki. Bon palabra. Boso a mester mira. Huntu nos ta bira uno. Entonces ta importante, no? E importante ta ku bo ta mira diferente kultura, diferente pais, islanan ta bin bin uni aki riba selebrashon di Dia di Rincon. Anto kiko mas bunita ke esei? Nos tur ta ruman, anto n'e manera ku nos ta trata i nos ta komportá i selebrá huntu ku otro e patriotismo aki, esei ta loke ta hasi naturalmente e evento aki unu masha grandi i bunita. Nos ta mira kinan algun hende mas ta kana bini, nan ta aserká. Laga nos wak ken mas no ta haña. Tin hende tin purá, bo sa mes ta mira shonnan paso manera mi a komprondé e próksimo marcha tambe ta na kaminda. Laga nos wak ken nos ta haña aki banda. Bon tardi! Kon ta? Tur kos ta bon? Sí, nos ta mira algun persona tambe. Nos ta nos ta cuminda diferente persona, pasobra mi sa shona maske cu nos ta trahando, esaki ta un transmision bibu, anto naturalmente diferente hende cu ta conoce bo ta pasa, nan ta cuminda, anto esey ta haci naturalmente e transmision aki tambe uno masha great mes. Nos ta purba wak si nos ta mira algun hende, nos ta mira algun persona basta conoci tambe, nos ta mira señor Farley Lourens tambe pará kantu di kaminda, mas aki rato nos ta bai wak si nos por haña entrevista kuné. Mener ke nos ta entrevistá mener tambe. Bon tardi, kon ta bai mener? Bon tardi juffrouw, kos ta bon? Si, kon mener ta pasando awe dia dia di Rincon? Wel, ta pasando hopi dushi, gosando, mirando ku dia di Rincon ta kresiendo mas i mas aki na Boneiru. Hopi great. Anto kon mener, mener a yega, mi ta maginá mi mener a yega mak mei e promé otro dianan di Rincon, anto kiko ta e diferensha aña aki ku e otro añanan? Wel, e diferencia, manera mi a bisa bo caba juffrouwtje, e diferencia ta cu e publico aki na Boneiru a bira mas grandi, mirando cu nos tin hopi hopi ruman di isla di Aruba aki na aki nan mi ta hunto cu un amigo di mi di Aruba, el a charter un avion pa nan bini pa celebra e dia di Boneiru hunto cu nos na Rincon aki nan. Hopi great. Con ta bay meneer? Bon bini na Boneiru. Danki, danki, danki. Bon bini na celebracion di dia di Rincon. Masha danki, masha danki. Kon manera haña e selebrashon e dianan a kana te ainda? Bon, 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 bon. Aunke mi ta aki na aña 2018, sinku aña pasá, dia bintisinku aña. E aña bin trobe ke tremendo, tremendo. Kiko ta kos ku mas manera enjoy di e dia te awe? Ya, e ambiente, no? E kuminda bastante, kos bon, bon. I ami me, ami bin ku un avion di ochenta hende pa, nos a bin ku sobol, pero mi grupo mi ta ochenta hende, pasa hopi. Meneer ke manda un saludo na tur esnan ku ta mira nos na Aruba tambe. Saludo Rubianan, nos ta en Aruba, nos ta akinan, Rincon. Meneer, por ultimo, meneer tin un mensahe pa tur esnan ku ta mira nos, kisas pa stimulá nan pa bin partisipá na e selebrashon di Dia di Rincon? Wèl, rumannan, mi ta bisa bosan, esnan ku ke bisa ku nan no ke sali pa bin Dia di Rincon, sali bin gosa akinan, pasobra Dia di Rincon ta kresiendo grandi. Mi mes a sali bin akinan, pero mi no a forwagt un públiko asina grandi akinan. Tambe mi kier manda un saludo pa mi mama aya na Kòrsou i pa mi dos yu muhénan aya na Kòrsou, mi rumannan tuko ku mi ta selebrá na mi dia Rincon masha dushi mes. Un felis djadumingu pa tur hende. Danki meneer, pasa bon atardi. Danki. Boso mes por skucha Aruba tambe, hasta charter, nan a charter avion shonan. Hopi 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 great. Enton asina nos ta sigui den selebrashon En grande aki na Rincon nos ta sigui pa trece pa bosan e ambiente den caya ke men nos ta bay sigui haña mas persona tiki tiki cu nos ta bay entrevista pero prome ke esey nos ta ban pa un break y ora nos ta bek nos tin mas pa bo di transmision di Dia di Rincon. 2023 presenta pa Telbo, e kompania nashonal di telekomunikashon, su deseo ta pa pueblo di Boneiru gosa Dia di Rincon, ban selebrá nos kultura. Dia di Rincon, un dia speshal, kaminda ku atraves di nos kultura, músika, kanto i baile, nos ta ekspresá nos alegria pa selebrashon di Dia di Rincon. Bon Lòp ke felisitá rinkoneronan i ke deseá un i tur felis Dia di Rincon. Pabien Boneiru, pabien Rincon, ta deseo di Caribe Car Rental, Discover Bonaire with us. Guardian Group, Live Secure, Live Easy ta felisitá Rincon ku selebrashon di Dia di Rincon. Maduro and Curiels Bank Bonaire ta deseá tur su klientenan na Rincon un felis dia di Rincon. Tourism Corporation Bonaire, It's in our nature ta gradisí tur hende ku ta di bishita na Boneiru pa selebrá nos Dia di Rincon. Pabien Boneiru! Flow ta deseá e pueblo di Boneiru un felis Dia di Rincon. Boneiru pabien, pabien Rincon! Fundashon Wega di Number Boneiru ta felisitá Rincon ku e selebrashon di Dia di Rincon. Landsloterij i su brièchi miyonario ta deseá e bario di Rincon un dushi dia. Ku outonan di Auto City bo por yega sigur pa disfrutá di e gran selebrashon di Dia di Rincon. Pabien Rincon! Digicel i su app Play Go ta deseá e pueblo di Boneiru un felis Dia di Rincon, huntu mas mihó. Don Andres Boneiru i Kòrsou ta deseá rinkoneronan felis Dia di Rincon. Critical Communication Caribbean for all your communication needs is pleased to be part of the Dia di Rincon celebration. Pabien Rincon! Ku Gella's Kitchen tur selebrashon ta kompletu. Felis Dia di Rincon! Yeisey Herrera ta deseá e rinkoneronan i Boneiru en general un dia di reflekshon i selebrashon riba dushi dia. Pabien Rincon! E-Zone, the world at your doorstep, ta deseá e pueblo di Boneiru felis Dia di Rincon. Durante i despues di Dia di Rincon, laga nos tene i mantené kayanan dushi di Boneiru i Rincon limpi. Un felis Dia di Rincon di parti di Selibon. Easy Air ta deseá rinconeronan ku ta serka òf leu un felis Dia di Rincon. Bonaire Logistics ta deseá un i tur un selebrashon di Dia di Rincon safe i responsabel. Rincon pabien! Fundashon Maria Dal ta uni su mes na tur e bon deseonan di éksito i na tur ku ta hasi Dia di Rincon posibel. Felis Dia di Rincon! Gartish ta uni su mes na felisitá tur rinconero riba nan gran dia. Felis Dia di Rincon! Bunita kultura, bunita kustumber, bunita tradishon i talento na monton. Esaki ta e tesoronan ku ta identifiká e dushi bario di Rincon. Ban sigui biba, alsa, kuida i konservá nos kultura. Felis Dia di Rincon! Dia di Rincon, un dia espesial kaminda ku atraves di nos kultura, músika, kanto, baile i nos ta ekspresá nos alegria pa selebrashon di Dia di Rincon. Ackermans Auto Supply ke deseá i felisitá tur rinconero un felis Dia di Rincon! Dutch Caribbean TV ta deseá e pueblo di Boneiru un felis Dia di Rincon. Danki pa e sosten ku boso ta duna nos. Pabien Boneiru, pabien Rincon! Nos ta bek, kerido televidente, boso a mesa den goso. Kada un bia ku nos haña break, ami ta probecha baila un tiki. Bo mesa, e ambiente ta demasiado bon, enton nos ta mira siguiente marcha bin, pero prome ku e siguiente marcha yega, nos tin aki nan un meneer pa nos hasi entrevista kuné pa puntra kon a bai prome bia ku meneer ta mak mei e marcha di Rincon òf e selebrashon di dia di Rincon. No, e no ta prome bia, e ta varios bia kaba, mas ku dies aña kaba mi disfrutando di dje. Anto, kon manera aña e aña aki kompará ku e otro añanan? Mi ta kere kada un dia ta birando mas i mas grandi, mas mihó pa Boneiru, mas mihó pa Rincon. Ki ta e mensahe por último? Hasi tur kos a nivel, gosa pa nos sigui disfrutá. Ok, danki, pasa bon atardi. I televidentenan, nos siguiente marcha a yega, nos por mira e promé trailer ya kaba a yega serka di nos. Anto cu tremendo ambiente. Conta conta Dushi tu conta cu bo tu gosta bon? Ay si Dushi. Esaki ta un bon amigo di mi televidentenan. Anto nos ta bay pasa pa e musico a bay cu bo Taylor. Hopi bon? Ya Taylor cos ta bay na bon ke men Dushi. Medio comision ke men cos ta ganando neshi te ainda. Ok great danki. Pues nan mes por atende. Esaki ta e marcha di e Simadam di Rincon. Nos a mes por a mira personanan ta drenta patras di e trailer y baila espontaneamente asina aki gozando di e ritmo. Den e caso aki nan ta bailando Remailó cu bo por bisa ta un di e canto crioyonan di mas conoci cu tin aki na Boneiru. Pero bo bisa Remailó tur hende por sigui cant'é paso e ta e ta e ta bo por bisa practicamente un identificacion. Di e kanto krioyo aki na Boneiru. Anto asina boso a mester mira, segun e parada ta sigui bai, mas hende ta drenta su tras, anto sigui baila espontaneamente, anto gosa naturalmente di e ambiente, mientras nos ta pendiente pa e siguiente marcha, anto einan si boso ta bai mira diferente grupo ta baila, wapa, marcha. Tras di e diferente agrupashon musikalnan ku ta bai tin pasobra einan si nos ta bai mira varios agrupashon. Jefrouw Lily! Bon tardi, konta, konta. Yo hopi dushi. Kon bai ten? Hopi dushi, hopi dushi. Esaki ta mi di dos aña na Dia di Rincon, anto tremendo. E ambiente, tur hende ta gosa, echt hopi dushi. Awor un para fluit mi, ku bosan tambe a wapa ayera. Ayera, sí, Cristo Guardador, Colegio Cristo Guardador tabata den antesala. Nos tabata di dos grupo. Tambe ambiente muchanan a wapa, nan a gosa. Antes e ta great paso ta para ketu tambe na nos muchanan di skol. Eh. Como docente, con importante ta pa boso e cultura cu tin cu wordo transmit, traspasa na nos? Bon, ya naturalmente, antes mi ta mira akinan cu Na Boneiru aki nos kultura ta biba. Anto for di mucha esei ta wòrdu inkulká tambe. Komo maestra bo ta sòru pa bo trese esaki tambe dilanti. Bo ta organisá diferente aktividatnan pa e muchanan. Anto antesala ta un di nan. Nan ta siña ku ei mester wapa ku un trahe, bo mester tin hende muhé na nan lensu, e mucha hòmbernan nan sombré, bo bo apargatanan pa bo por baila, bo. Bo ritmo esey, bo sa fo'i chikitu e cuminda ey, nan ta sigui crece cune. Sigur, sigur. Un mensahe pa tur e personanan cu ta mirando bo, anto kisas ta duda pa sali casa ainda? No, shona wak. Mi sa cu ta haci un tiki calor, pero bo tin chance ainda pa bo bin, bin hidrata bo mes, tin yen stand cu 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 bo por cumpra algo di come, algo di bebe, bin pasobra bo ta pasa hopi dushi. Juffrouw Lily, danki. Danki na bosnan. Asina e shonnan boso a mester tende, Juffrouw Lily ta un docente, anto P'esei mi ta bisa bosan kontinuamente e importansha ku e selebrashon aki ta trese kuné ta e echo ku bo por traspasá e kultura, e herensia kultural na esnan ku ta bini. Anto asina bo ta tene komo pais bo kultura bibu. Pasobra un pais ku tin su kultura bibu ta un pais ku ta biba pa semper. Ora bo perde komo pais bo kultura, bo identidat, bo ta perde tambe bo identidat, anto bo ta perde tambe e loke ku ta hasi abo grandi komo bo pais. Pero e echo ku aki na Boneiru nos ta selebrá e Dia di Rincon asina grandi, ku tantu amor i ku añ pa añ nos tin ku bisa ta kresiendo mas, ta duna nos e speransa, e fe ku e kultura di Boneiru, selebrashon di Dia di Rincon t'ei pa keda hopi aña mas. Pa bo tambe dushi. Asina nos ta mira nos chikitinnan tambe ku ta pasa kuminda nos ku hopi kariño, hopi amor manera nos a bisa bo san kaba. Hopi mucha ta kana rònt ku nan mayornan, otronan ta tuma ya amigunan kana kuné. Anto bo sa bo ta mira e ambiente ta mara ora pa ora. Di loke di e orario ku nos a kuminsá pa awor aki mi tin ku bisa ku E kaya ta hopi, hopi, hopi mas yenshonan. Dus si te ainda bo ta duda of bo ta warda pa solo ba, no warda mas. Kòrda ku mester parker pa bo kana bin tambe. Dus sali bo kas trempan, anto asina ei pa bo por bin bin disfrutá huntu ku nos. Laga nos wak ku nos por hasi entrevista ku e señora aki. Bon tardi, bon tardi señoranan, kon a bai? Kon a bai ku selebrashon di Dia di Rincon? Masha bunita mes, masha bon. Kiko señor a gusta mas tantu? Mi a gusta tur kos, tur e shownan ku a pasa mi a gusta tur. Señoranan ta hende di Rincon original, nan ta bai biba playa pero nan lombrishi ta dera den Rincon. Pabien, un pabien mas special atrobe, eigenlijk pa señoranan, no? Masha danki, masha masha danki. Awo señora, esaki nos a bin den tempo moderno. Señora ta haña ku e selebrashon a bira hopi mas grandi? Hopi hopi grandi mes. Antes e ta asina grandi. Abo pasobra abo kada aña bira un tiki mas grandi. Hopi grei. Dushi no señora? Masha dushi mes. Komo rinkonero señora ta sinti señora orguyoso? Masha orguyoso. Mi tin kuarenta i kuatro aña. Mi bai biba na playa ku mi 28 aña mi a kasa bai biba na playa. Pasobra mi a kasa ku hende playa. Pero mi corazon keda na Rincon. Naturalmente, Rincon tin un condushi, no? Si, si, masha dushi mes. Anto mañan tin un simadan na playa dedica na señora, su señora ta Chanda Diaz. Señora Chanda, si, berdad, m'atende. Si, mi esposo a muri, si, cuatro aña pasa. Pero nan keda sigui dedique na mi. Mi yunan tur. Sí, chanda ku dui. Si madami chanda ku dui, ken no sa ke si madami? Mester bai para pa mi wak. Señora, señora, sigui disfruta dje dia, anto mañan ku Dios ke nos ta topa atrobe. Masha danki, masha bon. Danki. Sí, pasa bon atardi. Asina e televidentenan bo sa mes por a mira, nos kabia hasi entrevista ku señora Chanda ku ta un baluarte naturalmente di Si madam aki na Boneiru tambe. Anto desendiente di Rincon, mane bo mes a tende, mañan ku Djoske ta bai tin e si madam di Chanda Kudui tambe na playa. Esei tambe ta un si madam ku ta wòrdu selebrá en grande semper e dia despues di e dia di Rincon. Pues bosa no por pèrdè esei tampoko pasobra nos Dutch Caribbean Television ta bai tei einan tambe. I nos ta sigui mientrastantu aki na Rincon. Pa nos sigui trece diferente informacion pa bo, nos ta pega cu e escenario grandi caminda diferente actividad ta tumando luga. Nos ta mira tambe reinanan riba e escenario ta saca potret, otro beyesanan tambe, personanan cu trahe cultural ta sinta. Dicon? Pasobra e escenario a keda drecha manera un sala. Pero di antes, bo sa mesa shonan ke stul di palu ku e tela di hak pone riba lombi stulnan asina ei. Anto asina ei nan a trap manera un sala di kasnan di antes, nan a ilustrá esaki bèk kaminda diferente por persona por yega saka potrèt di esaki. I tambe riba e mesun plenchi aki dilanti dje esenario tin diferente grupo di baile tambe ta presenta. Awor aki nos ta mirando e siguiente grupo di baile tambe ya a prepara caba pa presenta riba e esenario akinanan. Nos ta pega cune, pues. Mas aki ratu nos ta bai kue algun shot tambe pa nos por duna un kompilashon di esaki despues den notisia. Mientrastantu nos tin personanan ta sigui pasa akinan, anto nos ta bai wak ku nos por haña mas persona pa nos entrevistá pasobra ta importante pa bosnan. Laga nos wak aki banda. Bon tardi! Kon ta bai meneer? Bon juffrouw. Feliz dia di Rincon. Igualmente. Kon a bai ku e selebrashon di Rincon te ainda? Te ainda masha dushi mes bo sa juffrouw. E, mi gusta e esencia tras di ku. Manera awor un grupo pasa bai, kalentá tur hende, tur hende lubidá di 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 hasi nan ku kuminsá wak asina ki nan se ra pasa bai. Bo sa manera ora bo ta tenta un hende ku un tiki un pida mangel. E intenshon ta ta pa join nan sigui no meneer. E e, juffrouw ta ben minto mi ta aki, ora si mi gasolin ta kaba no. Meneer, kiko ta kos ku meneer a gusta mas mas tantu te ku awor? Bo sa e esfera of esencia tras di kos, esei mi gusta. Anto kada aña, kada aña. Si mi ma dal un un piská salu ku funchi awor ei. Serio no unda? Mas ariba ya na? Si, esta shinishi ku kòrá ki mai. Mi stima piská salu. Awor mi ke mandi, mi por sali fi Kòrsou bin kinan mi kome pi galiña atrobe. Esei bèrdat, no. Mi kome karkó atrobe. Si, piská salu ta. Nta tin un kaminda ku ta tin bachi bachi, no? No, mi no a tende. Ante ku mi ta rekomendá bo kome kaminda ku bo sa ku nan por hasié bo. Si, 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 si. Anto e e esfera ta bon, esensia ta bon. E kiwa, mi no haña e kokolishi ainda tampoko. No. No? Ku mi haña mi ta bin bisa mi. Bon, no lubi, Ami ta un, no lubida ku ora bon. Mi kos krioyo. Primintita debe No, si. serio, mi mes ora mi kaba kinan ku mi bai break, mi ta bai buska, anto Bon, ku bo mi ta laga mi haña, sa. a un manera purba e flechanan kaba di koncha, Si, ku no, no, kos. no. Mas aya Ey, banda bo tin mas ya. ke hasi propaganda, no? No, Mi ta mi no bi- por hasi Awor, propaganda, pero oh, nos, meneer por no. bisa mi si ku ta mas pa abou, mas pa riba. E ta kuminsá ku Ey, masha bon Hopi mi enka. dushi, no? Yu! Awel, ku mi aña mi ta trese pa nos Mi chesa pera abre mi kira. skohe e lens de camera ahí. Mester kita oke kolesterol si, pero o ku mi aña mi ta trese pa nos kap. Mi kolesterol ora yega nos ta drechi. Nos tin un deal, meneer? Bo mesa, mi gusta ku e di deal ei. Awel bon. Dame la nos deal dilanti hende nan. So nan ku mi aña mi ta trese pa mi komparti ku e meneer aki. Ora bon, primitita debe. Primintita debe. Sigur, sigur. Danki. Danki, meneer. Osea, mesa, nos ta un famia aki bou, anto nos tin ku laga nos personanan sinti nan na kas. Laga nos ban esenario pa nos wak e presentashon dje grupo di baile. Dia di Rincon 2023 presenta pa Telbo, e kompania nashonal di telekomunikashon, su deseo ta pa pueblo di Boneiru gosa Dia di Rincon. Ban selebrá nos kultura. Dia di Rincon, un dia speshal. Kaminda ku atraves di nos kultura, músika, kanto i baile, nos ta ekspresá nos alegria pa selebrashon di Dia di Rincon. Bon Lòp ke felisitá rinkoneronan i ke deseá un i tur felis Dia di Rincon. Pabien Boneiru, pabien Rincon! Ta deseo di Caribe Car Rental. Discover Bonaire with us. Guardian Group. Live Secure, Live Easy ta felicita Rincon cu celebracion di Dia di Rincon. Maduro en Curiel's Bank Bonaire ta desea tur su clientenan na Rincon un feliz Dia di Rincon. Tourism Corporation Bonaire, It's in our nature ta gradici tur hende cu ta di bishita na Boneiru pa celebra nos Dia di Rincon. Pabien Boneiru! Flow ta deseá e pueblo di Boneiru un felis Dia di Rincon. Boneiru pabien, pabien Rincon. Fundashon Wega di Number Boneiru ta felisitá Rincon ku e selebrashon di Dia di Rincon. Landsloterij i su brièchi miyonario ta deseá e bario di Rincon un dushi dia. Dushi ambiente. Bon tuma. Ok, aplauso pa grupo di baile Mama Y nos Kòrsou. ta bek asina bosan por a mira presentacion di e grupo di baile di Florklor cu tambe a duna nan presentacion di diferente baile, anto tambe ta parti di cultura shonan, parti di e ritmo local bosan por a mira E damanan ku e kabayeronan ku nan trahe típiko bistí tambe bailando ku yen di smak. Anto tin un tènt nèt dilanti dje esenarionan. Ke men si bo ta sinti bo un tiki kansá tambe por ta bakana bai bin bèk un ratu. Bo ke sosegá bo por sinti einan. Anto tin diferente show ta tuma lugá pa diferente persona ku ke sinta einan sosegá. Tin hende ta. Sinta einan so tambe bo sa henter dia pa nan esei ta e dushi di e ambiente anto ku nan por mira tur otro persona pasa bai bin bek no ta nada dushi live no sta shonan ora bo no sta live esakinan ta pasa bo ta haña un persona ta kore pasa dilanti kamara of dal den e kamara pero nos mester tene kuenta Ku nos ta live anto e tipo konan aki tambe por pasa. Pues laga nos sigui pasobra nos ta mira ku diferente hende a kuminsá kana bai den direkshon di e marcha ku ta biniendo. Anto mi ta kere nan ta bai prepará kisas posishoná nan mes kantu di kaminda un kaminda pa nan tambe por para mira e siguiente marcha ku ta pendiente. Nos tin diferente persona shonnan ku kabes mará. Ku a buska un lensu, un pida paña, mara nan kabes kuné. Mi sa si nos tin ku chèk si nos ta haña algun persona pa nos wak si nan a laga un otro hende hasié pa nan òf si ta algu ku nan mes a hasi naturalmente. E ta hopi great pasobra bo ta mira ku nan tambe ke inkluí nan mes den e selebrashon total dor di usa nan lensu, nan paña di kabes pa asina ei tambe selebrá. E dia di Rincon. Bon tardi señora. Con a bay? Tu cos ta bon? A pasa dushi awe? Ah, awo bosan a yega. Mi ta spera bosan enjoy. Danki. Asina nos ta combersa cu nos hendenan shonan pasobra nos ke wak. Bin tende mamacita. Kanda mi amiga, tu kos ta bon? Kanda mi amor. Kanda ku bo? Ata mi ki yu. Bo bai ke di Rincon awe? Awor ki mi a yega bari ta yendo hopi bon si. Ke mi bo ta fresh fresh? Fresh fresh. Serio? Kon bo laga? Komo ta yen aña aki? No aña aki so un kambio total di tur e añanan. Serio? Un a. Hopi mas tantu hende, hopi mas grandi, hopi mas stèntnan full e kayanan, station tambe, ke un kambio ègt hopi. Total, cambio grandi. Nos spera bo pasa dushi awe. Nos sowieso, bo tambe mi Aki amiga rato nos ta stima. topa pasobra bo mesa. Nos tin cu wapa hunto mi sis. Claro. Bay poco poco. Bo tambe dushi. Bon, bon dushi. Bin tende. Señor aki no. E señor aki ta malcria mi cu un par di cuminda masha dushi mes, of no? Si, sigur cu si. Bon tardi, bon tardi. Feliz dia di Rincon. Danki. Feliz tardi tambe. Hopi nos ta bezig e wara e simadan, hopi leuk, great. Ma aña pasá mi no tabata tei, e aña aki sí mi tei, hopi hende, hopi great, hopi kaminda di bai, sí, hopi kaminda di bai. Heel voorzichtig zo no, kon bai ke kuminda nan. Hopi dushi, hopi dushi. Mañan mi tin komkomber, tin bonchi, kabes ku igra, mañan. Anto ayera tambe mi tin un grupo di Kòrsou, hopi gezellig. Hopi leuk. Ke mei di ayanochi mi a bai fiesta, mi a bende fe na fiesta, mi a bai bisa invita hendenan bini. Ya, mi ta spera ku nan lo bini. Anto dus mañana mi tin komkomber, kabes ku igra, bonchi tambe mi tin. E e Shonan, ta e señora aki ta laga e peso. Pero kuminda krioyo ta kos masha dushi mes yen forsa, of no? Sigur ku si. Ami tin kuminda krioyo di mi mama, borinke. Nos tresnan aki ta ta e kushinadó krioyonan. Dus mi a siña hopi bon. Anto seka Teo Santiago tambe mi a siña hopi. Di kuminda krioyo. Si, di kuminda krioyo. Dus dus ami mi mi fesilidat ta kuminda krioyo. Dus tur kos mi por kushiná. Danki pa su felis atardi. Danki pa bo tambe. Na orde semper. Ayo. Danki. Ayo. Asina e shownan bo sa mes a mira ke men kushinanan tambe ta super bon surti. Anto wak ora bo tin e e e sanger boneriano den bo kurpa souiso e kuminda tin e e e toke special. Anto e kos ei ta hasié úniko. Manera nos a entrevistá vários persona, anto nan tambe ta bisa, e e kuminda ta bon. Shownan, bèrdat e kuminda ta bon. Ke men si bo tin hamber, bo tin mag di keiru mes. Por ta bon ke keda, por ta bon ke keda den solo. Manera nos a bisa bo tin tènt, pero bin kumpra e kumindanan aki bou, bin gosa un ratu dje ambiente, bin biba, bin demostrá bo patriotismo. Pasobra ku selebrashon di Dia di Rincon nos ta hasié En grande. Nos ta mira varios persona otro ta cana mirando, buscando algo di come, mirando un lugar caminda nan por parkeer of para tambe. Pues e e e personanan di ora pa ora ta birando mas tanto akinan. Anto tanto parkeerplaatsnan ta birando menos como lugarnan di para. Bo ta mira pues. Nos ta mira algun persona ta aserkando aki tambe. Nos ta mira nan ta fresh fresh nan a yega. Laga mi para aki nan un tiki. Nos no ta bira lomba pa e kamera pero nos ta purba tog para pasobra e solo ta net kontrali di nos. Anto si e kameramen tin ku graba di e otro banda e ta bira un tiki mas kompliká ku e refleho di solo. Nos ta mira un señora masha bunita bisti aki nan. Laga nos wak. Bon tardi, kon ta bai señora? Señora tin un lensu bunita mará na su kabes, un paña, laga nos cameraman tira un bista riba dje. Nos ta mira otro personanan, mi no sa si boso por a tuma nota, nos tin personanan ku a bisti manera un uniform pa bini hunto, anto esei tambe ta great, famianan, mi a mira famianan ku mesun petchi bisti, otro famianan a druk shirtsnan mesun kos, anto esei tambe mi a haña masha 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 great mes. Ata nos ku un chikitin aki laga nos ban hasi un entrevista kuné. Ku mai dushi bo ta bon? Claro. Felis dia di Rincon pa bo. Danki. Unda bo haña e paña bunita aki? Nos a participa pa un skol ku yama Cristo Bon Wardador, anto nan mes a traha nos paña pa nos. Hopi great. Anto konta bo nomber? Deisha. Deisha, kiko bo a gusta? Anto bo bai marcha ta ayera tòg? Anto kon bo a haña e marcha? Leuk, gezellig, pero pia ta kue kram. Bo pia kansa? Si. Anto ki bo hasi? Bo a sali for e marcha e ora ei? No, mi a sigui kana. Bo a sigui kana. Awo ora bo a baila, bo no sinti ke el a bira menos? No. E pia sigui kima? Anto awe bo ta bai baila awe atrobe? Si. Pero mi a kere bo di bo pia kansa. Awe tòg tòg en kansa dje tantu ei? No. Anke men bo por bai un round mas awe? Si. Awo, ama comprende cu mañan tambe tin. Bo ta bay mañan tambe? Si, claro. Oh, mi tin cu bay personan. Deisha tin hopi animo. Deisha nan mi wak bo pianan paso tanto e pia chikitonan aki tin tanto forsa asina, Deisha? Claro cu si. Awo, Deisha, ta e muziek bo gusta cu bo ta keda haña forsa pa bo sigui? Claro. Deisha, si tin hende ku ta na kas anto nan ta bisa, Ai, mi tambe ke bai wak Deisha, pero mi ta flo. Kiko bo ke bisa nan? Sende boso televishon anto sinta wak. Anto pa nos mira Deisha pasa. Disfrutá aki ratu dje marcha, Deisha. Danki. Televidentenan, boso a mesa mira chikitinnan tambe ta yen yen di jeito akinan. Deisha bisa mi ku el a baila, su pia kansa, pero nada no a par'é, paso el a tende e ritmo, el a sigui gosa, anto awe e te atrobe. Anto el a bisa nos ku mañan tambe lo e join e marcha. Pues, boso a mester mira ku chikitu i grandi ta disfrutá. E dushi di e marcha òf selebrashon di Dia Rincon i e marchanan tambe ta ku chikitu i grandi ta dumei. Bo no ta haña ku ta un marcha pa hende grandi so òf pa mucha so, pero bo ta haña bo ku tantu grandi komo chikitu. Anto aki rato ora e gruponan ta pasa bo ta bai mira tambe ku tin algun mucha mas chikitu den marcha i bo ta haña bo ku e middle agernan, tambe hendenan mas grandi. Tambe den e marcha, enton esei ta hasi e marcha aki dushi. Pasobra bo sa bo ta bira, bo ta topa un mucha, e mucha ta baila na su manera, manera nos a bisa e importansha di traspasá e e kultura over. Anto nos ta haña nos ku tambe e hende grandinan ku sa kon e kos ta, ku sa dje historia, ku sa dje kultura, ku tambe t'ei pa sigui apoyá i traspasá esaki. Nos ta mira vários turista tambe, anto. Nos ta mira nan ta disfruta di e ambiente total cu tin akinan. Anto nos tin cu bisa bo ta mira cu pa nan e cos aki ta un enteramente un otro ambiente no. Nan ta nan ta goza na nan manera paso nos tin cu bisa nos ritmonan ta ritmonan. úniko. Anto un desendiente ku no ta di nos islanan, ku no ta di Boneiru, no ta komprendé fásilmente kon nos ritmo krioyo ta wòrdu toká. Nos tin e toke speshal di por baila, di por wapa riba e ritmo aki den ritmo. Sin ku otro personanan fásil por kapta e toke speshal, e úniko ku nos tin di e ritmo krioyo aki. Pues shonnan, ta un bendishon nos tin di por tei awe, di por selebrá e ambiente aki awe. Bo sa mes ta mira ora pa ora mas i mas persona ta pasa. Nos ta mira e chikitinnan di nos kolega tambe ta pasa bai ei banda. Ata otro chikitin. Hi. Ai shushu. Shona hopi dushi, mi gusta mucha hopi ke men. Bosa lo mira mi hasi e e e gesto di kuminda un mucha of demostra kariño. Masha hopi mes paso mi ta haña mucha Masha leuk, anto nan ta spontaan. Bo sa mester mira awor nos a hiba entrevista ku e chikitin Deisha, kon spontaan e ta, nan ta nan mes, anto esei ta loke ku nos ta gusta masha di e ambiente. Bon tardi, un saludo. Eso, saludo di Kòrsou, mas perso. Bin tende meneer, mi no a tende meneer. Pasa kinan. Felis dia di Rincon. Ya, awor ya ta ku ta Rincon di bada la Monero di bada la akilang bada la Rincon boy bada la ora ora itu tro ora bada la kaba kalang bada la papa mi ta ko ta la noche kumi bada la nesi Rincon ta bonita na Bonita, hopi nechi, of no? Hopi aña mi ta bada la otro siman da la un mas mañan atrobe Mañan atrobe, korekto. Ey, kor a disfruta. Kor, danki al Tonfani mama. Aha, pasa boa tardi. Si. Sa mes a tende. For di siman pasá. Ayo dushi. For di siman pasá. E ta bezig. Bon tardi. Nos tin algun persona aki nan. Felis tardi, felis dia di Rincon. Yen, yen señora bunita. Felis dia di Rincon. Masha danki. Igualmente pa bo tambe y pa henter e pueblo di Boneiru. Kon a bai ku e selebrashon te ainda? Bon, te ku ainda mi mes por bisa masha hopi kos, awor mi a kabi yega, pues si fresh fresh, pues mi ker laga solo baha un tiki prome, pero e but so far so good. Ok, prome bia ku señora ta bini? Hopi aña pasa, hopi aña pasa. Anto kon señora haña e kambio? E ta un kambio agradabel, mucho mas mihó, mucho mihó organisá. Dus esei ta loke mi por a mira te Di unda señora ta bini? Di Kòrsou. Di Kòrsou. Si. Anto señora nan a traha un plan o un biahe den grupo? Si, bon, mi a bin bishita mi amiga Sima, pues el a invita mi biaha kinan, mi di no, laga mi a bini e biaha si. Ok, anto señora su amiga si ta biba na Boneiru? Ey, exactamente. Un saludo na tur tur Boneriano, tur ka bini, tur ka bira Boneriano tambe y sigur nos hendenan di Kòrsou, di Aruba. Antes mi tabata tras de camera, awor mi ta dilanti. Goza di dia di Rincon. Danki. Shonan tur boso a sigui disfruta pasa dushi tardi. Bon si, danki. Si, anto asina e televidentenan boso a mes por a mira nos ta haciendo varios entrevista cu personanan local, otronan cu ta invita otro personanan bin bin celebrando e. Esey ta haci e ambiente aki unico shonan. Tiki tiki nos ta mira mas y mas persona ta yega. Anto bo sa mester mira tin hende ta bisa bo no nan kier a warda prome laga solo ba despues nan ta bin. Esey tambe por. Shonan awor aki ya solo a cuminsa baha. Anto nos tin laga nos mira e ora nos tin. Net net mitar di sinku awor aki ke mendi e ta nechi ora si abo ke sali ainda sali join nos i pa abo ku pa un of otro motibu kisas di salu bo no por tei presente kisas bo ta den hospital drumi of bo ta leu fo'i kas nos di Dutch Caribbean Television tei pa hasi esaki posibel pa abo pa transmiti i trese delaster un detaye pa abo te kaminda bo ta nos ta purba kana den delaster un rinkon entrevistando diferente hende. Mustrando shotnan di diferente caminda, anto nos ta pendiente pa e siguiente marcha tambe cu pronto ta bay cuminsa. Nos ta para net aki na n'e skina dilanti di e pompi gasolin aki na Rincon na Caya Commerce, net na e skina eynan nos ta para akinan, anto e ta un lugar masha strategico pasobra akinan nos ta bay mira diferente di e marchanan pasa ke men nos tin. E oportunidat di por Di nos tin e oportunidat di por trese pa bo for di e ángulo aki diferente detaye ku por ta si nos lo a para otro kaminda nos no lo a hañ'ele. Ke menshonan e aña aki nos tin un tiki mas privilegio asina nos por drenta den tur skina i trese pa bo e mihó detayenan di selebrashon di Dia di Rincon di 2023. Laga nos ban pa un korte komersial i ora nos ta bèk nos ta sigui ku mas di transmishon di Dia di Rincon 2023. Dia di Rincon 2023 presentá pa Telbo, e kompania nashonal di telekomunikashon, su deseo ta pa pueblo di Boneiru gosa Dia di Rincon, ban selebrá nos kultura. Dia di Rincon, un dia special, caminda cu atraves di nos cultura, musica, canto y baile, nos ta expresa nos alegria pa celebracion di Dia di Rincon. Bon Lop ke felicita Rinconeronan y ke desea un y tur Feliz Dia di Rincon. Pabien Boneiru, pabien Rincon, ta deseo di Caribe Car Rental, Discover Bonaire with us. Guardian Group, Live Secure, Live Easy ta felicita Rincon cu celebracion di Dia di Rincon. Maduro en Curiel's Bank Bonaire ta desea tur su clientenan na Rincon un feliz Dia di Rincon. Tourism Corporation Bonaire, It's in our nature ta gradici tur hende cu ta di bishita na Boneiru pa celebra nos Dia di Rincon. Pabien Boneiru! Flow ta deseá e pueblo di Boneiru un felis Dia di Rincon. Boneiru pabien, pabien Rincon. Fundashon Wega di Number Boneiru ta felisitá Rincon ku e selebrashon di Dia di Rincon. Landsloterij i su brièchi miyonario ta deseá e bario di Rincon un dushi dia. Ku outonan di Auto City bo por yega sigur pa disfrutá di e gran selebrashon di Dia di Rincon. Pabien Rincon! Digicel i su app Play Go ta deseá e pueblo di Boneiru un felis Dia di Rincon. Huntu mas mihó. Don Andres Boneiru i Kòrsou ta deseá rinkoneronan felis Dia di Rincon. Critical Communication Caribbean for all your communication needs is pleased to be part of the Dia di Rincon celebration. Pabien Rincon! Ku Gella's Kitchen tur selebrashon ta kompletu. Felis Dia di Rincon! Yeisey Herrera ta deseá e rinkoneronan i Boneiru en general un dia di reflekshon i selebrashon riba dushi dia. Pabien Rincon! E-Zone, the world at your doorstep, ta deseá e pueblo di Boneiru felis Dia di Rincon. Durante i despues di Dia di Rincon, laga nos tene i mantené kayanan dushi di Boneiru i Rincon limpi. Un felis Dia di Rincon di parti di Selibon. Easy Air ta deseá rinconeronan ku ta serka òf leu un felis Dia di Rincon. Bonaire Logistics ta deseá un i tur un selebrashon di Dia di Rincon safe i responsabel. Rincon pabien! Fundashon Maria Dal ta uni su mes na tur e bon deseonan di éksito i na tur ku ta hasi Dia di Rincon posibel. Felis Dia di Rincon! Gartish ta uni su mes na felisitá tur rinkonero riba nan gran dia. Felis Dia di Rincon! Bunita kultura, bunita kustumber, bunita tradishon i talento na monton. Esaki ta e tesoronan ku ta identifiká e dushi bario di Rincon. Ban sigui biba, alsa, kuida i konservá nos kultura. Felis Dia di Rincon! Dia di Rincon, un dia espesial kaminda ku atraves di nos kultura, músika, kanto, baile i nos ta ekspresá nos alegria pa selebrashon di Dia di Rincon. Ackermans Auto Supply ke deseá i felisitá tur rinconero un felis Dia di Rincon. Dutch Caribbean TV ta deseá e pueblo di Boneiru un felis Dia di Rincon. Danki pa e sosten ku boso ta duna nos. Pabien Boneiru, pabien Rincon! Dia di Rincon 2023 presenta pa Telbo, e kompania nashonal di telekomunikashon, su deseo ta pa pueblo di Boneiru gosa Dia di Rincon. Ban selebrá nos kultura. Dia di Rincon, un dia speshal, kaminda ku atraves di nos kultura, músika, kanto i baile, nos ta ekspresá nos alegria pa selebrashon di Dia di Rincon. Bon Lòp ke felisitá rinkoneronan i ke deseá un i tur felis Dia di Rincon. Pabien Boneiru, pabien Rincon! Ta deseo di Caribe Car Rental. Discover Bonaire with us. Guardian Group, Live Secure, Live Easy ta felicita Rincon cu celebracion di Dia di Rincon. Maduro and Curiel's Bank Bonaire ta desea tur su clientenan na Rincon un feliz Dia di Rincon. Tourism Corporation Bonaire. It's in our nature ta gradisí tur hende ku ta di bishita na Boneiru pa selebrá nos Dia di Rincon. Pabien Boneiru! Flow ta deseá e pueblo di Boneiru un felis Dia di Rincon. Boneiru pabien, pabien Rincon! Fundashon Wega di Number Boneiru ta felisitá Rincon ku e selebrashon di Dia di Rincon. Landsloterij i su brièchi miyonario ta deseá e bario di Rincon un dushi dia. Ku outonan di Auto City bo por yega sigur pa disfrutá di e gran selebrashon di Dia di Rincon. Pabien Rincon! Digicel i su app Play Go ta deseá e pueblo di Boneiru un felis Dia di Rincon. Huntu mas mihó. Don Andres Boneiru i Kòrsou ta deseá rinkoneronan felis Dia di Rincon. Critical Communication Caribbean, for all your communication needs, is pleased to be part of the Dia di Rincon celebration. Pabien Rincon! Ku Gella's Kitchen tur selebrashon ta kompletu. Felis Dia di Rincon! Yeisey Herrera ta deseá e rinkoneronan i Boneiru en general un dia di reflekshon i selebrashon riba dushi dia. Pabien Rincon! E-Zone, the world at your doorstep ta deseá e pueblo di Boneiru felis Dia di Rincon. Durante i despues di Dia di Rincon, Laga nos tene i mantené kayanan dushi di Boneiru i Rincon limpi. Un felis Dia di Rincon di parti di Selibon. Easy Air ta deseá rinkoneronan ku ta serka òf leu un felis Dia di Rincon. Bonaire Logistics ta deseá un i tur un selebrashon di Dia di Rincon safe i responsabel. Rincon pabien! Fundashon Maria Dal ta uni su mes na tur e bon deseonan di éksito i na tur ku ta hasi Dia di Rincon posibel. Felis Dia di Rincon! Gartish ta uni su mes na felisitá tur rinkonero riba nan gran dia. Felis Dia di Rincon! Bunita kultura, bunita kustumber, bunita tradishon i talento na monton. Esaki ta e tesoronan ku ta identifiká e dushi bario di Rincon. Ban sigui biba, alsa, kuida i konservá nos kultura. Felis Dia di Rincon! Dia di Rincon, un dia espesial kaminda ku atraves di nos kultura, músika, kanto, baile i nos ta ekspresá nos alegria pa selebrashon di Dia di Rincon. Ackermans Auto Supply ke deseá i felisitá tur rinkonero un felis Dia di Rincon. Dutch Caribbean TV ta deseá e pueblo di Boneiru un felis Dia di Rincon. Danki pa e sosten ku boso ta duna nos. Pabien Boneiru, pabien Rincon! ta bek kerido televidente y boso mes por mira mi ta para cu un cara super conoci aki, un colega di prensa naturalmente, Angel Or ta hunto cu nos, e tambe bin Boneiru bin disfruta. Angel Or bon bini. Danki. Anto felis dia di Rincon pa bo tambe. Felis dia di Rincon pa bo y na tur bosan televidentenan. Pa mi un placer di ta aki, prome biaha cu mi ta bin enjoy di dia di Rincon. Anto nan mi bisa bo cu e ta tremendo, mi ta pasando masha dushi mes hunto cu mi famia naturalmente. Anto e ambiente ta ameno. Net mi ta bay puntra bo si ta prome biaha cu bo ta bin cu bo ta experiencia esaki. Kico ta e cos cu mas bo a gusta te ainda? Bon, bo sa e trankilidat, e e músika souiso a mi gusta. Mi tin ku bisa ku mi famia ta oriundo boneriano tambe. Tantu mi tata ta boneriano, anto mi mama su tata tambe. Pues Boneiru no ta deskonosí, e ta parti di mi kas tambe, pero nunka mi no a presensiá esaki. Anto mi a gusta e ambiente ku tin den kaya, e trankilidat, anto e kalor di e hendenan ku ta akinanan. Angel Arba, purba e kuminda krioyonan kaba. Ainda mi no a come, shona mi ta blo ta da ronchi pensa ta cua stand mi ta bay scoge pa mi come, pero sigur sigur lo mi purba un. Ok. Angela, bo ta kere cu nos lo por mira bo otro aña atrobe? Bo sa, e ta den e planning, pasobra pa mi no bisa bo definitivamente, pero mi ta haci mi best pa mi tin, anto otro aña mi destin ki mi ta bay wak cu mi ta marcha. Wow! Awe mi ta bay wak, anto otro aña nos ta ban wak cu nos ta marcha. Shona, Angel a a duna nos un un heads up aki, dus kisas otro aña nos sa cu bo ta druk cu tur e trabounan cu tin, pero si bo logra lo ta un placer pa nos tin bo akinan na Boneiru un bia mas atrobe. Danki, anto danki na tur e support di e pueblo boneriano tambe, bo mester tur caminda cu bo bay, inshallah, anto e cos ei ta masha great mes, anto mi ta contento cu tur dia den cada un di bosan cas nos por haci bosan contento. Angel danki, anto disfruta dje atardi bo. Shonan, bo sa mes por a tende, nos tin asina ei. Angel a haci un entrevista cu nos y duna nos un heads up tambe. Kisas otro aña cu Dios ke por ta den marcha cu nos, anto nos t'ei naturalmente di Dutch Caribbean TV pasobra ta ke lo bis'é prome y kisas e tambe por marcha hunto cu nos gruponan. Anto nos lo t'ei otro aña cu Dios ke tambe pa trece e detaye ei pa bo. Pero mientras tanto laga nos wak ken mas nos ta topa den kaya akinan. Kuma e dushi, bo ta bon? Si. Kon a bai te ainda ke dia? Bon. Bo a yega masha ora? Pei tres or. Pei tres or bo a yega. Anto kiko tur? Ma tanto ta mira bo ta komiendo un ijsje ei. Bo a kome algu otro kaba tambe? Si, mi a bebe un awa lamunchi hasta mi a bai di dos bia mi a kome kaba. Di dos bia bo a kome ijsje? Eh eh, pero bo tin un wapa bo no kome muchu ijsje no. Kuminda awo, bo no kome kuminda ainda? No, pasobra ku no sa kana so. Ah, bo sa no ta kana, e kalor no? Si. Hopi calor, hopi calor. Mi ta magina mi. Anto ora ora bo caba di come e ijsje aki, ba mira cu tin un caminda ta bende por ta awi lamunchi, kesey na sey. Si bo ta bay bebe, to? Si. Ok, pa kibra e sucu un tiki. Te atras nan a bende awi lamunchi. Ah, te atras. Anto bo a bin bo so, cu ken bo a bin? Cu mama, papa, tanchi? Mi a bin cu mi famianan. Anto con bo a pasa? Bo, leuk. Bo ta manda un kumindamentu pa tur hendenan ku ta wak bo na kas? Konta mi mama ku mi tata si bo sa mira mi. Hi! Danki Dushi, sigui disfruta. Sa mes ta mira chikitinnan aki tambe, nan ta buska ijsjes pa kome, nan ta kome ice cream. Ata nos tin otro chikitin mas aki, e muchanan aki no shona, nan tin yen kurashi i yen ambiente. Bon tardi kumai Dushi, kon ta bo nomber? Eidelin. Kumai Eidelin, Eidelin, kon Eidelin ta pasando te ahinda? Bon. Kiko Eidelin a hasi kaba? Eidelin a kana keiru? Si, mi a kana keiru, mi a bebe shake ku kos asina, anto awor ki mi ta seka mi amiganan, anto seka mi oma. Seka an ku bo oma ambo a bini? Si. Anto kiko ta e kos ku mas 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 Eidelin a gusta? Ma gusta e be shake. E shake? Si. Aki rato bo ta mustra tanto unda bo a kumpra shake? Si. Bo ke manda un kumindamentu pa tur hendenan ku ta mira bo na tur e otro islanan? Um, si. Kumindanan no? Kom bai! Shona, manera bo bisa bo santo, p'esei mi ta gusta entrevistá e muchanan aki, pasobra nan ta asina spontan, nan ta mustra nan kariño, nan ta mustra e e e persona ku nan ta, no? Anto por ta un tiki tímido, pero tòg nan ta sali ku smak. Tras di lomba di nos kamarógrafo, Rexel, nos ta mira algun hobensito bistí ku un trahe manera trahe di sòldá. Mi tin ku wak, mi no ta mira bon, e refleho di solo ta impedí mi esaki, pero mi ta mira ku ta manera parti di e protokòl e hobensitonan aki ta. Mi ta mira varios persona cu un pechi, nan ta un tiki leu di mi, mi no por alcansa na mira, pero un djis aki nos ta, segun nan ta cana pasa, nos lo tuma nota di e personanan aki, ta indica manera ta personanan di trahe uniforma, anto nos ta bay wak. Nos ta bay tin un entrevista cu un chikitin mas, pero e caso aki ta un chikitin masha special, bin Nairobi, Nairobi Sicilia. Nairobi, kon ta bai ku bo? Tur kos ta bon? Sí, tanta. Nairobi, tanta a komprondé ku bo a gana un premio den e dianan tras di lomba. Bo por konta nos televidentenan kiko bo a gana, ki bo a partisipá na dje? Mi a partisipá pa Chikitin Krioyo. Mi a gana chi mas bon chikitin kultural, anto mi a gana mas responsabel, anto best show. Ke men Nairobi a bari ku premio. Si, mi a bari ku premio. Tanta sa ku semper Nairobi ta duna hopi dedikashon na tur loke ku bo ta hasi. Anto mi a mira bo tambe a marcha ayera den e marcha di antesala. Kon a bai kesei? El a bai hopi bon. Mi a marcha ku mi mama, nos a gosa. Anto awe tambe bo ta bai marcha òf bo ta bisa bo ta sosegá awe? Mi ta sosegá awe si. Dikon e pia kansa bo? Hopi. Awo mañan tambe tin un marcha. Mañan si bo ta bai? Si, esei si mi tin ku bai. Ah, esei si bo tin ku bai. Ok. Anto kon bo a disfruta di e temporada aki? Pasobra bo a gana bo premionan, mi ta makina mi baña hopi invitashon. Kon bo a sinti bo? Mi sinti mi mes hopi bon. Orguyoso? Hopi. Awo si tin un mucha ku ta mira bo na kas ku ta bisa, ey mi tambe ke bai partisipa pero mi tin hopi bèrgwensa, kiko lo bo bis'el? Abo ku ta wak mi, no no tin miedu, no no tene miedu. Djis bini mustra e pueblo boneriano bo kara bon pa bo por gana òf bo ta promé finalisa pero gosa. Danki dushi ay lif. Danki Nairobi, bo sa mes por a skucha Nairobi tin yen di jeitu, yen di kurashi, anto asina e ta purba motivá otro muchanan ku tambe ke partisipá pa bin bin partisipá. Anto nos tin tata di Nairobi ta pasa, mi a kabia hasi entrevista ku Nairobi awor ei, pero Nairobi ta master pasobra el a kabi invitá e muchanan ku tin miedu, no tene miedu pa nan partisipá, maske sea nan gana òf sali promé finalista, pero nan tin ku Esei ta disfrutá. bèrdat, ora komo mayor bo ta stimulá tambe manera kon abo ta stimulá bo yunan, nos ta stimulá esun i nosnan pa den tur koko nan ke pa no laga nan partisipá no. Sigur, Edsel, pabien, pabien ku e logro di Nairobi, anto pabien di Dia di Rincon tambe. Hola, na tur e bonerianonan biba na Boneiru i afó, un felis Dia di Rincon binti 23. Anto si mi no tin erá na binti 27 Rincon ta kumpli 500 aña, anto e mester bira da bòm. Mes mes, kon balaga? Nos stay pa trese. Sende, sende. By the way, pa keda bunita bisti tur na blou ku gurley. Danki, bo mester, nos ta representa e bandera. In style. Claro! Danki, danki Edsel, boso mes por mira, esaki ta otro Boneriano tambe, orguyoso Boneriano, anto nos ta trece esaki cu amor pa bo, cu tur cariño, boso mes ta mira yen di jeitu di goso, anto e ta tata di Nairobi e chikitin cu nos a cabi combersa cune aworati, anto bo mes ta mira, e manera e mes a indica. Loke ku ta bon, bo tin ku traspas'é, apoyá bo yunan pa nan hasi kosnan positivo. Anto foral si ta algu ku nan ta hasi pa biba ku nan kultura, naturalmente shonnan stimulá nan, duna nan tur bosan apoyo, pasobra ta nan ta bezig positivamente. I tanten ku nan ta hasi kos pa nan pais, pa nan kultura, no tin nada mas mihó ku esaki. Shonnan, nos ta bai sigui wak, nos ta mira mas persona ta aserkando awor aki. Nos tin. Nos ta mira nos coleganan otro patras einan tambe. Nan ta molestia Rexel un tiki. Kita e concentracion un tiki of no Rex? Na, pero nos te anto, manera nos ta bisa, esaki ta algo spontano. Nos ta mira varios persona ta pasa akinan. Nos tin ku wak ku nos por haña. Bon tardi, bon tardi, kon bai muchanan? Boso ta bon? Bon, si. Kon a pasa te ainda? Bon. Ta awor ki bai yega of masha ora? Awor ki. Ban di awor rato nai. Ah, ban di awor rato nai. Ba come algo caba? No. No? Unda bo ta para? Bo ta boso ta para mas aya banda of awor boso ta bai wak un lugar di para? Nos ta parando aya banda pero mi canando cu mi primo bai aya banda. Ah, boso ta bai keiru? Si. Anto kico ta e cos cu mas bo a gusta te ainda? Ayera con mi por a baila, tur hende wak con mi por baila. Ba baila ayera den marcha? Si. Serio? Anto con a bai ke pia nan el a cansa? Hopi. Anto ki base ora ba yega cas ba ba pone nan den ijs of gewoon ba subi cama drumi? Gewoon ba subi cama. Anto awe si bon ta bai marcha? Min sa. Bon sa ainda. Por ta ora e marcha kabi pasa bo ta baila su tras un ratu si no? Si. Ok. Si tin hende ku ta na kas ku tin gana di bin, ki bo ke bisa nan? Nan bin pero no no bai keda baila muchu. Pasobra e pia ta hasi doló of no? Si. Ok, danki Dushi. Felis dia. Felis dia pa tantu tambe. Ok, danki. Bo sa mes ta mira shonnan. Nos chikitinnan no tin miedu di kombersá. Nos ta, nan mes ta aserká nos. Mama kon ta? Kon bai papa? Tur kos ta bon? Asina nos ta mira vários persona konosí. Nos tin un mener tambe kinan. Kon ta bai mener? Felis atardi. Felis dia di Rincon. Oh, thank you. Thank you. Oh, is this your first time here in Bonaire? No, I'm born here. Oh, you live here? Yeah, I, I live here. Okay. My name is, uh, my, my, my mother is from Bonaire. He is my friend. Okay. My father from Bonaire. I born here. I, uh, and, and you? I'm uh, originally from Curacao, but I'm living here living in Bonaire, yes. Your and name, I'm your enjoying. name. I'm Julvien. Nice to meet you. What, Julian? Julvien. Ah, Julian. Well, I'm the, I'm a Kaito. My name is Kaito. My Kaito. name is Kaito. Okay, nice to meet you, Kaito. Okay, thank you, thank you. Have a nice one. Thank you, thank you. So nan sa mes ta mira e manera aki a nan sa kinan, su famianan ta djakinan. Anto awor aki e tei bek na na Bonaire, e ta bibando awor aki aktualmente bek akinan. Anto e ta disfrutando e ku su amigu manera e mes a indiká na nos. Anto esei ta hopi great di mira kon personanan grandi tambe den nos komunidat ta disfrutá di e atardi. Laga nos bira un parti pa manera mi a menshoná bosan aworatu ei e grupito ku ta pará tras di nos lomba. Mi ta bai purba aserká un tiki mas pa asina i wak ku nos por mira kua e grupo aki ta anto den ki ordu di aparishonnan ta bai ta den e marcha ku ta bai bini pasobra manera mi a indiká na bosan awor aki e otro parada ta bai kuminsá anto nos ta bai ta pendiente pa trese esei tambe naturalmente pa bosnan. Nos ta nos ta bai aserkando awor aki pa nos wak. Bi ta oke Rexel? Ok, nos a tuma nota ku nos ta kinanan para huntu ku hóbennan di VMBO Marching Corps. Anto nan ta kla pa Pa por bai marcha nan tambe. Laga nos wak ku ke mi por hasi un entrevista chikitu. Pero nan ta skonde. Dilanti, ah no, aki nan, meneer. Laga nos wak. Bon tardi, kon ta bai meneer? Tardi. Kon ta nomber? Jovan Anita. Jovan Anita. Aha. E grupo aki ta e Marching Corps di VMBO. Ah, korekto. Anto, Ki manera nan ta bai hasi e parti protocolario awor aki? Bai inicia e marcha of ta bai duna un show? Ta bai tin e marcha, hunto ku e marcha tambe nos ta bai para cierto na cierto puesto pa asina nos hasi algun figuren, anto despues nos ta sigui te na misa, nos ta redonda ku e marcha ei. Pa e evento aki mi ta magina mi ku ta tin hopi preparashon. Kon esei a bai? Preparashon ta tuma lugá tur djarason despues di skol. tur djasabra tambe na oranan stipulá ku nos ta sinta huntu pa palabrá ki ora nos tur por yega skol pa train. Anto asina nos ta bin tur dia, dos dianan ei pa nos por train nos rutina di marcheren band. Anto kon e bosan a yega na e grupo aki? Esaki tabata idea di un jefrouw di skol, jefrouw Snow. El a trese su punto di bista dilanti i tambe su idea. Esaki tabata mas algu pa e mucha muhénan pasobra semper tin hopi aktividat pa mucha hòmber so. Anto no tin masha aktividat pa mucha muhé hasi. Anto ta p'esei e jefrouw a disidí di Bin ku e grupo di majoret i asina tambe tin algu pa nos damitanan tambe por hasi. Hopi great meneer, danki. Enton mi ta spera boso por disfruta dje marcha. Danki na bo. Asina ei nos a kombersá ku señor Anita ku tambe ta un di e lidernan den e grupo di marshering di VMBO. Boso mes por a mira, anto djis aki nos ta laga nos kamarografonan sigui tuma shot riba e grupo aki. Nan ta asina bunita bisti, shonan. Nos tin ku bisa un trahe masha great mes ku kolónan naturalmente di e bandera di Boneiru. Bo ta mira e parti oro, geel ta bin bek, blanku, blou. I nan kada un tin e sombrénan ku ta forma parti di nan bestuario. Masha bunita mes. E mucha muhénan tambe tin saya di oro ku kuenta kuenta den dje. Nan larsnan bistí. Otro mucha hòmbernan tambe ku botonnan riba skouder i tambe karson blanku. Pues masha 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 great mes. Mi tin ku bisa boso nos ta bai keda pendiente manera nan a indiká. Nan ta bai kana. For di pòmpi gasolin akinan dilanti di e marcha i nan ta bai yega te na misa. Pues abo ku ta pará kantu di kaminda tambe, bo tambe por yega ainda i para pa bo por disfrutá di e grupo aki. Masha masha great, nan tin un tempu kaba ta prepará. Ta un grupo ku ta konsistí di alumnonan di skol di VMBO mes, anto nan huntu ta. Danki señora. Nan huntu ta naturalmente ensayá pa asina ei por hasi nan marsheren aki ratu riba kaya. No, no, no. Shonan, Tico ker a pasa kuminda mi so sin bin brasa mi aki nan. Ah, taba bira grandi kumbai Jeva. Bon, si. Feliz dia di Rincon. Danki. Paso esey ta den bo sanger of no? No, si, si, no, si, no. Bo mesa, bo mini na capital di mundo. Esey ta berdad of no? E caminda cu tin e sabor unico. Sigur, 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 sigur. No, bo mini na tur e sangu tur mira nos tambe jammer op Santey, pero toch pa next time wak pa bo no ta fo. Importante. Tico, como ta pasando te ainda? Dushi, dushi. No sé, hoy meinta, nos a bin gosa un rato, pa mañana mes nos bula bek si. Dus, pero importante pa bo tei, pasobra ta esaki ta e kos. Esaki ta e kos, ta aki ta bo sanger, bo kultura, anto bo tei pa demostra. Awor mi tabata splika oyentenan kon importante e patriotismo ta. Esei ta berdad, si. Anto no tin mas mihó ehèmpel Ku esaki shonnan Tico a bula bin, bo mira e esfuerso pa bo biba ku e kultura i traspas'é na bo yunan tambe, no? Sí, no, e mes ta bayendo awor aki pa bai kanta huntu ku un di gruponan. Dus den e parada ku ta biniendo awor akinan. Dus gezellig, bo mesa. Nos ta ban p'e. Nos ta ban p'e. Ey, pabien sigui disfrutá, bo mesa. Shaver, bo tambe. Anto pabien éksito den marcha. Danki, igualmente. Okey. Bo mes por a mira shonnan. Tico Benoni Balentin tambe nos hasi entrevista kuné huntu ku su yu Javer ku e aña aki ta bai kanta huntu ku un di e gruponan den marcha ke men nos di Dutch Caribbean TV tambe ta bai tei pa trese e detaye ei pa bo naturalmente. Nos ta mira kaba e grupo di marshering manera nos a bisa di VMBO ta ready kaba pa asina ei bai kuminsá i Nan ta bezig ta stel op detayenan, algun detayenan chikitu so falta pa asina ei nan por ranka sali. Nos ta mira tur e mucha muhénan, patras di nan tambe e grupo di brass band ta akompañá nan. Masha bunita bistí, masha bunita uniformá. Esnan ku ta baila dilanti manera m'a indiká kaba tin kolornan. Un pechi blanku riba nan kabes, blusanan blanku saká ku blou, hel, oro, boots ku fleko pegá na dje i e parti di brassband tambe tin pechi, parti bachi blanku i tambe e karson pretu abou. Masha bunita uniformá. Loke ku ta gosa mi di e grupo aki ta ku nan a konsentrá riba delaster un detaye no. Nan a sòru pa make-up tur mucha meskos i tambe delaster un parti di e pañanan ta mesun kos. Laga nos ban un ratu paso e brassband ta bai kuminsá toka pues mi ta bai duna bosan oportunidat tambe pa por disfrutá di esaki. Y televidentes na ki bosan aña bosan ku VMBO Marching Group a kaba di pasa nos dilanti, mientras tanto ya nos a tende sonidonan di e próximo vehículo ku ta acercando cerca nos. Laga nos mira aki, nos tin e siguiente parada ta bai kuminsá naturalmente ku manera nos a bisa kaba ta bai ta e parada di Florklor. Nos ta mira ku e kosnan ta kana djis un tiki mas lat for di e ora di e skema, pero no ta nada pasobra esei ta pone ku nos por sigui disfrutá un tiki mas largu awe tambe di e tremendo ambiente ku tin awe. Ya nos ta mira e promé grupo dilanti aki kaba, anto algun persona ta wapa dilanti ta marchando akinan, anto nos ta bai buska moda pa nos por aserká un tiki. Nos kamarógrafo tambe pará. Nos ta pará nèt den e bògt, esei ta hasi ku segun e vehíkulonan ta bira, e ta bira un tiki difísil pa asina ei nos por keda pará. Nos ta haña nos ta hala patras pa tòg por trese e mihó shòt pa bo, pero sin ku nos pèrdè e marcha i e personanan ku ta marcha for di bista. Pues. Laga nos laga e vehíkulo kaba di lora e bògt aki kaminda nos ta pará, anto asina ei nos por trese un mihó bista pa boso di e personanan i tambe di e marcha, e parada di florklor ku aworakí a kaba di kuminsá. Manera nos a indiká i boso a mes por a mira ku nos a haña nos awor ei ku e VMBO Marching Group, anto manera nan mes a bisa nan ta bai ta dilanti di e marcha. Cual tabata e caso tambe ke men tur cos ta canando conforme e plan cu nos tin. Nos ta mira si awor aki cu e grupo a acerca nos dilanti, laga nos ba un tiki pa musica di e agrupacion aki. Esaki ta Grupo Kibrahacha. Boso mes por mira nan. Manera nos a indiká na kuminsamentu, boso ta haña un meskla di muchanan bastante chikitu i hende grandinan den e grupo. Bunita Grupo Kibrahacha ta lusi naturalmente. Boso mes por mira kolónan bèrdè, hel, blou i tambe diferente patronchi di fruta. E muhénan tin un lensu mará riba nan kabes, saká ku kanchi hel i na rant ròfel di e tela di koló di fruta. Laga nos wak ku nos por puntra shona kiko nan ta pasando. Bon tardi. Hopi dushi, hopi dushi. Bo sa mes ta mira shona nos hendenan ta disfruta al maximo. Bon tardi, bon tardi, kon ta bai? Bon, dushi. Felis dia Rincon. Igual. Grupo Kibrahacha shona masha bunita mes. Esaki ta grupo di Kibrahacha. Hende grandi, mucha, nan tur tin e mesun paña bistí, un shimis bistí bèrdè, saká ku detayenan blou, hel, kanchi, ròfel blanku i e ròfel na e kabes di e paña mará, e paña di kabes mará, masha bunita naturalmente. Ta mará parti patras, anto dilanti e pida ta doblá, anto nan a pone detayenan hel di kanchi na dje. Nos ta baña di dos vehíkulo ku ta yegando nos awor aki, anto atrobe nos tin ku hala un tiki patras pa e vehíkulo por hasi su un tiki maniobra pa e por pasa. Nos ta mira ku esaki ta e grupo di MBO. Nan tambe tin un DJ ta kompañá nan anto e ambiente ta zona masha dushi mes. Laga nos ban por tiki músika di e agrupashon di MBO. Esaki ta MBO! Bosa mes por a mira ku nan a presentá un tremendo koreografia, nan a train, anto nos a haña nèt e oportunidat pa duna bosan un bista di e presentashon ku nan ta tin. Bosa mes ta mira nan ta yen yen di energia, manera kos ku ta den un jump up e muchanan aki ta, pero nan ta bailando ku hopi energia. E pasonan asina great cu nan a hinca den otro pa duna nos un tremendo coreografia awe. Nos ta bay e siguiente y nos tin cu hala patras paso e esaki ta un trailer masha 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 grandi mes anto nos tin cu bay duna nan oportunidad pa pasa. Laga nos ban hala un tiki patras. Pa asina nos por purba yega seca nos ta mira nos ganador di canto crioyo anto laga nos ban pa un tiki musica di nos ganador di canto crioyo. Shonan. Y televidentenan asina aki bosan ta haña bosan dilanti e grupo di E Simia Bon Plantá. Nan tambe ta prepará pa bai duna un showtime. Anto nos ta mira e grupo aki tin dos diferente tipo di trahe. Nos tin e trahe di e adultonan ku ta un shimis Kompañá ku blusa blanku, un saya ku jèki. Anto e muchanan ta kompletamente hel, saká ku tela di balabala. Nos ta ban pa músiko di e agrupashon musikal di e grupo aki di E Simia Bon Plantá. Pendiente pa e próximo grupo tambe acerca nos. E grupo ku nos a mira aworati ta un grupo bastante grandi pero nan a pasa hopi liye nos dilanti ku nos no a haña oportunidat lamentablemente pa nos mira nan showtime. Pero mi no sa si bosan ta logra skucha e ganadó di e kanto krioyo Ray Shantali ta kantando si awor aki. Anto nos por a mira tambe riba e mesun trailer ei, tambe nos a mira Tico Benoni manera el a indica cu e t'ei pa asina ei canta y tambe Javer tambe cantando hunto cu nan. Nos ta pendiente pa e siguiente trailer, shonan ta algun trailer masha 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 grandi ta pasando nos dilanti, hopi grandi, anto nos tin cu remarca no diferente dje trailernan aki tambe ta. Hopi bunita dekorá ku diferente atributonan i artíkulonan hopi krioyo. Riba esaki por ehèmpel ku ta bai bini manera nan a lora e bògt, nos ta laga nos kamarógrafo tuma un shòt tambe riba un palu ku nan a pone riba e trailer aki. Aparte ku e trailernan ta asina bunita a dekorá ku diferente tipo di bandera keseinan. Nos ta mira tambe ku nan ta konsentrá tambe riba diferente di e detayenan chikitu. E trailer aki masha bunita dòrná por ehèmpel ku e bandera di Rincon, logonan di Rincon diferente kaminda. Anto naturalmente pasobra e trailer aki ta trailer di Foyan Boys ke men nan ta prepará pa kuminsá toka manera e trailer kaba di dal e bògt kaminda nos ta pará akinan. Anto asina nos tambe por trese un tiki di e músika di Foyan Boys pa bosnan. Laga nos ban wak ku nan ta kla pa kuminsá. Anto asina ei, laga nos hala un tiki patras shona manera nos a indiká e bògt aki ta un bògt kaminda netamente e trailernan tin ku hasi un esfuerso pa nan por bira i pa e ta safe pa tur hende. Nos haña nos tin ku hala patras pa evitá Kualke inkumbinensha naturalmente. Nos ta mira Foyan preparando, nan ta bezig ta stel. Mi ta spera ku nos por logra kapta algu di nan pa asina i bosan tambe por disfruta di Foyan Boys. Ata nan ta bai kuminsá mesora. Nos ta nos ta tende stem di algun persona ta bezig ta test e mic pa asina i wak si nan por ranka sali. I e promé tononan ta bezig ta zona. Nos ta tende, nos ta mira Shahedra tambe huntu ku nan, ke men Kokochá ta bolbe bai zona atrobe. Esaki ta Gayo! Laga nos ban pa músika di Foyan. Esaki ta grupo Nos Gilea. Grupo Nos Gilea, masha bunita mes. Nan ta presenta un trahe um, color kaki, tambe saca cu kanchi pretu y tambe nan tin colornan kora, blauw, berde. Y nan man di e camisa di hende hombernan ta remarcabel cu nan a usa e pida puntanan manera tin riba e bandera di Rincon. Masha great mes, hopi bunita fantasia, hopi bunita e grupo aki ta luci. Nos ta mira tin diferente variante di e trahe tambe, pasobra nos ta mira otro personanan cu e trahe full na un colo so, manera of blauw so, cora so, kaki so, berde so, anto asina nos ta mira diferente persona den e grupo aki. E grupo aki tambe ta un grupo bastante variá. Nos ta mira, nos ta mira algun mucha chikitu, hende grandi. Nan tambe ta varios. Laga nos wak ku nos por hasi entrevista chikitu aki. Yen dama bunito, felis dia di Rincon! Konta ku bo sa? Komo san ta pasando? Kon e pianan ta? Kon ta ku e pianan? Nan ta on ainda. Nan ta on? Awel ora kaba mi ta bin topa pa nos bai un mas. Bon? Ai. Asina mi pasaba mes a mira. Nos a mira tanta Monique tambe. Nos tin ku bisa di Shey Claudette a pasa tambe disfrutando. Varios hende, grupo Nos Gilea masha great mes. Un grupo masha bunita ku diferente detayenan. Hopi, hopi great. Entonces nos tin ku remarca ta un grupo basta grandi tambe, por cierto. Ke Mandy, bon tardi, kon ta bai meneer? Mi ta contento cu e dia ta dushi, pasobra unico ta no, nos tin pasa dushi dia ey, pasobra mi tambe tin yen copa, Rincon ta un liefert, un liefert yama campeon. Campeon? Si, danki, ami ta Marciana. Ok, Aski porque. Mucho gusto. Feliz dia. Eso. Y nos ta pendiente tambe pa e siguiente grupo cu ta acerca otro trailer grandi y nos ta bay mira JC and Friends nos dilanti naturalmente. JC and Friends um, tambe cu nan manera unico di presenta. Sa mesa ultimamente nan a bin ta haci un tremendo trabou y ta un di e grupo ritmico crioyonan bastante conoci cu tin. Nos tin cu remarca, laga nos ban pa nos disfruta un tiki di e musica y e ritmo di JC and Friends. Y televidentenan nos por mira tambe Daisy and Fred. Kòrsou, nos tin di Hulanda, nos tin di Aruba. Dus mi kuminsá e preparashonnan a kuminsá trempan. Dus e ta un tiki hopi sa ku nos por bisa trèk tur kos, pero tur hende den marcha tin aki aya un ke otro ku mañana ta kompleto kompleto, pero mi bisa e grupo ta on ku shen ochenta hende e aña aki. Pabien un bia mas, hopi bon trabou manera boso ta hasié. Masha danki, boso tambe ho. Hopi great, nos a mira tambe señora Melissa Rosalia pará meimei. Tambe un bia mas nos tin ku bisa no ta su promé aña ku e ta partisipando den nos marcha di Simadam aki na Rincon. Aña pasá tambe nos a mir'é tambe den e mesun grupo aki, anto nos ta masha kontentu di por tin personanan ku ta bini i kontribuí. Manera Angelo mes a bisa nan tin hende for di Hulanda, for di Kòrsou, for di Aruba tambe ku a bin pa yuda engrandesé e marcha aki. Anto esei ta hasi hopi great. Nos tin ku bisa e grupo aki ta un di e gruponan di mas grandi te ainda ku a pasa nos dilanti. Anto nos tin ku duna bosan algun detaye ku diferente di e personanan aki tin un makutu den nan man masha bunita dòrná ku detaye. Anto e ta handig pasobra mi a mira algun di e personanan ku ora nan no ta bebe mas nan a pone nan cup den e makutu aki. Loke ta great di e grupo aki ta ku nan no a usa cup desechabel, pero nan a usa un cup ku ta recyclable, anto e ora ei nan por sigui usa esaki bek, anto esaki ta evita ku ta bay tin tiramento di shushi riba kaya, anto diferente bia bo por keda usa e mesun cup. Cupnan masha bunita ku logo di Boneiru riba dje, pues mi a haya un great inisiativa di e grupo aki. Nos ta mira ku e grupo aki tin un parti tambe di repeater, pues algun miembro ta baila tras di e grupo direktamente i e otro miembronan ta baila tras di e repeater. Hopi great pa evitá ku tin demasiado hende un kaminda i loke nos ta mira tambe ta ku e repeater tambe nan a zòrg pa e ta riba un trailer grandi. Dòrná, pero di moda ku e personanan ku ta patras haña e mesun kalidat di sonido dilanti. Hopi bia tin ora ora un agrupashon di repeater bo ta haña ku nan ta e repeater ta zona algun minüt òf sekònde mas patras, pero nos para aki nan ta eksperenshando ku e ta zona direktamente mesun kos i esei ta hopi great mirando ku tur dos e gruponan tantu esun Direktamente patras di e banda komo esun tras di e repeater ta haña e mesun kalidat di zonido i por disfrutá di dje. Laga nos wak si nos por pasa dilanti, manera nos mes a indiká na boso, nos ta biba en direkto akinan pará, basta hende a aglomerá kaminda. Nos ta pará aki nanan, cual ta haci un tiki mas dificil pa nos por acerca na e diferente gruponan y trece e detayenan, pero nos ta bay baha abao y asina pasa mei mei pa por pasa den e grupo. Adelie konta felis tarde, felis dia Rincon pa bo. Danki, danki. Como ta pasando? Masha dushi mes. Konta ke pia nan, nan por bai rond mas? Como laga. Felis dia di Rincon. Danki. Hunto ku nos akinan tambe nos tin nos diputado. Laga nos bai hasi entrevista ku den chikitu. Diputado, felis atardi, kon ta bai? Kon a pasa te ainda? Hopi bon, super dushi, great, great ambiente. Prome bia ku diputado ta den e marcha mes? Si, korekto, prome bia. Anto nos por verwagt diputado otro aña atrobe? Por ta, si e ambiente sigui bon, sigur sigur. Ok, felis dia di Rincon y sigui disfruta. Igualmente. Asina e shownan manera mi a indica na bosan, esaki ta un di e gruponan di mas grandi, nos a mira diferente cara conoci den e grupo aki y tambe nos a logra haci algun entrevista, pero tin ora nan ta pasa snel liye cu nos no por yega na tur miembro di e grupo, pero tiki tiki segun nos ta mira nan pasa nos ta purba. Gara nan un tiki, anto pa asina trece un tiki mas informacion y detaye pa bo. Nos a mira Chal tambe ca bin pasa un rato nai. Nos ta wak si ora e ta pasa bin abou bek. Nos por haiba un entrevista cune naturalmente. Nos tin e siguiente agrupacion tambe ta acercando cerca nos akinan. Laga nos purba al un tiki atrobe mirando cu nan tambe tin cu haci e buelta mane nos a bisa bosan caba di dje. Anto esaki ta pone ku nos tin ku hala den banda pa asina ei tur kos kana safe. tantu pa nos i demas personanan ku ta pará alrededor di nos. Un di e gruponan mas grandi awor aki numa shonan e grupo aki su bar ta pasando. Hopi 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 great nos sa ku señora Angelo ta traha hopi duru semper ku tur detaye ora e ta presenta su gruponan tantu di den kaso di Simadam komo den kaso di karnaval nos sa ku e ta hasi un tremendo trabou pa ku detaye pa ku tur kos. Akinan nos ta mira e bar bastante bon ekipa y e personanan cu ta baila den bar tambe ta gozando masha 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 hopi mes. Nos ta mira directamente algun otro miembro tambe. Den kaya esaki ta un grupo un tiki mas chikitu, nos ta mira algun persona di edat den e grupo aki, pero ku hopi zjeitu i animo tambe bailando. Nan tin shimis blanku na kabes, un si un lensu tambe mará i mei mei tin un señora so ku su shimis lila püs saká ku krèm. I tambe un rensu grandi mará riba su kabes. Nos ta mira ku tin tres kabayero i ta esaki ta un grupo un tiki mas chikitu ku ta wapando tambe den e marcha aki. Laga nos wak ku nos por haña señoranan pa nos hasi entrevista ku nan. Bon tardi, felis dia di Rincon. Kon ta bai señora? Bon tardi, bon. Kon ta nomber dje grupo? Grupo Solo. Grupo Solo. Di Kòrsou. Di Kòrsou. Anto kon señoranan a eksperenshá e dia djawe? Hopi bon, hopi bon mes. Señoranan lo por bin otro aña atrobe? Ku Dios su poder ku nos ta na bida sigur sigur. Ok, un mensahe pa tur esnan ku ta mira nos na Kòrsou ayá? Tur hende na Kòrsou ku bosan por spar pa bosan tambe yega aki. Eso, danki señora. Sa mes a mira esaki ta Grupo Solo di Kòrsou. Un grupo chikitu, algun miembro a bini pero esei ta yuda engrandesé naturalmente e marcha di Dia di Rincon. Nos tin ku bisa bosan ku ta varios de personanan ku nos a komprendé ku a bini di Kòrsou pa bin wapa den e marcha aki, kual ta hopi great pasobra bo mes a mira ke aña aki e marcha ta mas grandi atrobe ku aña pasá e añanan anterior. Ke men si kada be nos keda uni, manera ta tin un dje personanan ku mi a entrevistá a bisa kaba, nos keda uni pa asina ei nos bai di nos bai diferente ku diferente kultura nos uni i bira grandi, asina nos por bai sigui trese tambe Hopi mas tantu evento riba kalidat nivel haltu pa boso ku ta nos kerido televidente. Nos a mester mira nos ta pará akinan, mi ta sinti ku mi a soda, e solo no ta kima duru, pero e ta kima sufisiente ku tin e kalor, naturalmente tin hopi hende tambe shonnan. Awor aki boso mes por mira riba boso pantaya ku e parti kaminda nos tabata pará awor ku práktikamente tabata bashí, no tin ni un lugá mas práktikamente pa hende por para òf instalá un stul pa nan por sinta. Pues mi ta maginá mi ku por ta un tiki mas na final si abo ke kore bin ainda bo ta bai haña un lugá, pero mas kaminda nos ta ku ta na altura di pòmpi gasolin aki na Rincon bo no ta bai haña un lugá fásil. Pa bo para. Ainda tin bastante moveshon den kaya si, i manera ta kustumber kada be ku tin un buraku kaminda bo ta warda pa e otro persona òf e otro grupo yega òf e otro agrupashon musikal yega, semper bo ta ña bo ku hendenan ta probechá baila drenta den kaya. Anto esei ta hasi e ambiente dushi tambe. Nos ta bai hala un tiki den banda kinan pasobra nos a mira ku e siguiente trailer a yega kaba nos dilanti, anto nos ta bai spera. E grupo laga nos ba mesora pa musica di e siguiente agrupacion. Y televidentenan aki nan ta hunto cu e lider di e grupo aki nan, Cosecha di Diamante, Angelo, con ta cubo, con a bay cu tur cos? Bon tardi, prome, hopi dushi, tremendo, trabou grandi, pero dushi. Awe nos a bisa, nos a cosecha 70 miembro nobo, dus awe nos tin 140 miembro riba caya. Wow! Nos a 70 diamante. 70 diamante. Mas daarbij, dus nos a bira 140, un grupo uní, dushi, pa nos ta prome bia hopi grandi, pero dushi, un experiencia dushi, hopi trabou, pero pueblo di Boneiru merece esaki hopi mas. For di ki dia bo a kuminsá ku e preparashonnan? Wow, sí, nos ta kuminsá un aña adelantá semper. Nos ta duna un speling di un luna pa nan por haña, nan sa ku haña forsa, anto na yüni nos ta kuminsá mesora. Kosementu, diseño, tur kos ta kla un aña adelantá. Pues, ya, otro aña ta un bon tambe. E mi ta puntra bo, pasobra despues djaki bo tin kuminsá mesora. E ta kla kaba, mirando e aña aki ta nos di dies bia partisipando, otro aña ta nos dies aña di eksistensia. Pues, pueblo di Boneiru, prepará. Ta fiesta grandi ta bai tin. Grandi, grandi mes. No, pabien, un tremendo trabou, anto sigui gosa, anto sigui disfrutá dje dia. Pastor Boneiru merece esaki. Claro que si. Sigur, sigur. Nos ta mira boso mañana den marcha? Sigur, sigur. Nos ta ei cu nos banda preferido Rincon Boys. Awel, mesora. Nos ta para. Bon, ayo. Nos ta para mañana canti caminda naturalmente pa nos mira e cosecha di diamante aki. Hopi great, un grupo masha bunita mes. Boso mes por a mira detaye te baishonan, shimisnan. Tur persona nechi bisti, bunita acaba, tur detaye, lensu blancu, canchi na cabes oraño, shimis abou tambe blancu, saga cu canchi blou, oraño, e blusa riba djende muhenan ta blou scur, saca cu diferente roffel tambe di e mesun colornan cu ya mi a menciona. Manera bosan mes por a scucha di lider di e grupo aki, e grupo aki a crece. Y manera e mes a bisa, haña ochenta diamante, shen ochenta diamante na tur, ke men di wow, ta un crecemento hopi liye y grandi, paso ta den un tiru nan a haña e cantidad di miembro di grupo aki acerca. Nos tin cu bisa ta cos di aplaudi. Nos mester ta orguyoso naturalmente di cada grupo local cu por crece y cu ta contribuyendo na nos Cultura. Nos ya caba tin e siguiente grupo ta yegando. E trailer di Rincon Boys ta haciendo su buelta tambe p'e acerca nos y naturalmente nos ta hala canto manera ya nos a bin ta bisa bosan. Anto asina ey pa nos por cubri di un miyo manera e zonido y tambe detayenan di e grupo aki y tur esnan cu ta bailando su tras. Nos tin ku bisa bosan ku e grupo di guia ku tin ta hasiendo un tremendo trabou. Manera e trailernan ta yagando serka, nan ta hala tur hende un kantu, nan ta para dilanti di e trailer pa sigurá nan mes ku e trailer no ta touch niun kaminda den banda. Bo ta mira tambe e persona ta duna seña na e chauffeur, dos tres persona pará pa sigurá nan mes ku e chauffeur ta bayendo den un bon direkshon i ta safe pa tur hende. Pero mientras tanto laga nos bai pa un tiki músika. Y hunto cu Rincon Boys nos ta mira Tico Olivier tambe sinta, um, tambe ta formando parti di e agrupacion musical aki. Ora aki pa deleitando y nos ta mira Luis Moca tambe cantando, laga nos purba acerca e microfono pa nos por tende un tiki di Rincon Boys. Por cu no a bini e aña aki. Ya, duele banan, pero no tin mora di haci. Wak pa otro aña bo ta ei sigur. Danki Charles, sigui disfruta. Cuerpo Policial haciendo un tremendo trabou, shonan, mirando cu e grupo aki ta un grupo hopi grandi, anto nan ta conta cu un cantidad di shen ochenta participante, anto Rincon Boys naturalmente ta un grupo bastante popular, pues basta persona ta tratando na drenta meimei y e trailer ta un trailer hopi grandi pa evita cu tin calke desgracia por tuma lugar, naturalmente nan ta prevení y tambe drenta meimei hale personanan kantu y asinei proteha cualke persona di cualke incuminensha o accidente cu por tuma luga. Pues hopi great nos por mira mas participante di Cosecha di Diamante, un grupo bastante bastante grandi. Bon tardi, bon tardi, como san ta pasando? Hopi dushi mes! Eso! Hey, maya invitacion pa mi bai baila aki. Bon tardi, con ta bai? Hopi bon. Feliz dia, Rincon. Igualmente. Con ta pasando? Masha duro. Bon, dame join bosa un rato, mi di ma. Eso! Shona, mi kersa otro aña ku djoske mi ta para mitar presenta, anto e otro mitar ora e marcha yega, mi ta bai baila marcha un tiki, wapa den marcha anto pa mi bin bek, paso ta hopi dushi e ambiente aki ta. Mi ta bai wak si mi por fia un wairu pa asina mi tambe por baila. E ambiente dje grupo aki ta hopi dushi shonan. Un grupo masha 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 bunita mes. Hopi great. Mi tin ku bisa bosan ku e grupo a lora bògt, anto ainda tin mas partisipante patras. Loke ku ta great tambe di e grupo aki, bo ta mira ku nan a usa e garoshinan di supermerkado, anto den dje nan a hinka kos di bebe den jug, anto ku eseinan ta pasa mei mei di e grupo pa parti. E grupo aki tambe nos tin ku bisa ku no a usa cup desechabel, nan a usa loke nan ta yama tumbler. Anto manera mi ta mira ku kada un tin nomber di e partisipantenan riba dje, ta korekto? Si, señora Nadine tin su cup, kada un ku nan nombernan riba dje. Masha bunita mes, hopi great e detaye aki ta. Nos ta mira un chikitin tambe ku ta forma parti di e grupo aki. Masha masha grei chikitin ta yen di smak, yen di zjeitu. Otro personanan tambe a dekorá nan beker òf e tumblernan aki. Masha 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 great mes. Pasobra ta den dje bo ta keda bebe. Anto asina ei evitá ku tin shushi ta wòrdu tirá abou òf ku mester keda pasa ku saku di shushi kada be. Te mende e detaye aki ta un detaye sigur ta di aplaudí i nos ta spera ku tin otro gruponan ku tambe por kopia e bon inisiativa aki di e gruponan ku a skohe pa un cup reusabel. Laga nos wak kon ta kon e personanan aki ta pasando. Bon tardi, kon ta bai ku bosan? Felis dia di Rincon. Shona ntende, ami ke pa bosan mustra tur hende ku ta mira bosan na kas no kuantu ambiente nos tin aki na Rincon. Uno. Dos, tres! Danki, ta awor, awor ku ta sende. Mi ta topa boso na final. Boso mes a mira. Nos tin un hende homber aki nan, si boso no sa entrevista masha tantu hende muhe mes. Bon tardi. Kon ta bai? Ta bo ruman? Ta bo ruman? No, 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 no. No? Ah, você ta tin un swing di bo rex. Ruman den Cristo. Kon ta bai? Kon a particip, kon ba pasa te ainda? Te ainda bayendo bon. Bon, ta caba nos a caba yega, pero te ainda e pida cu nos ta cana aki, nos ta bayendo bon. Dushi. Bo ta sinti ke ambiente aki rato ta bira un cos? Si, si, sende, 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 sende. Anto, bo ta mira e publico canti caya tambe ke mendi, nan tambe ta sende. Aha. Bo sa kico mi a gosta di bo san e cup aki? Si. Eigenlijk e idea ta di e grupo, pero nos ta un grupo di sinku persona, Rama Rama Crew. Anto, Rama Rama Crew, Rama Rama Crew. Si ku mi nan a bai dilanti kaba. Si. Si. Anto nos tur eigenlijk nos a bin surprise nan. Nan no ta sa, p'esei nos a yega lat, ke nos a bin surprise nan. Anto ku awor e nan a kaba ku nos. Ya, pero ta Rincon ta nos kos, ke men di dia di Rincon nos tin ku selebr'é asina aki. Sende, sende. Mi por solicita pa mi drenta Rama Rama Crew? Si, si, tambe. Ta ki mester Bo tin haci ku, pa bo tin drenta ku, Rama Rama Crew? bo tin, nos tin ku screen bo prome si. Ah, eso se, ta ki mester screen? Bisa, mi tin ku, mi tin ku bai un les? Eigenlijk si. Awel bon, danki sigui enjoy. Bon, bo sa mes a mira, Rama Rama Crew tambe ta ei completo aki nana. Anto nos tin varios persona mas. Ata Yuchi aki, Yuchi, te ki no a bin topa bo. Tata nos aki, bon bini, feliz dia di Rincon. Danki, danki, igualmente Sa ku no ta Jamie. prome bia ku boso ta participa aki nana. Nos tin hopi aña ta participa na dia di Rincon. Comenzá como Rinconera. Sigur, sigur. Mi ta tur aña ku por na dia di Rincon. Anto kon a bai e aña aki? E aña aki a bai hopi dushi, despues di un tres kuater aña nai sin bini e aña aki a bai hopi bon, hopi Kòrsou. Ke men di, No, hopi bon, hopi bon. E ambiente ta birando tremendo segun añanan ta bai. Awor kon ta pará? Mi ta bai drenta un hanchi. Kon ta pará ku un grupo por ta pa nos keiru ku neki banda? Bo mesa nos ta pens'é, tur kos semper por, nos ta pens'é. Anto bo mes sa, semper ora bo pensa e kos por wòrdu kristalisá. Mi ta kere el e ta un bon inisiativa si, pasobra komo kiera bo san ta rinkoneronan, anto bo sa e sanger ta yama. Sigur sigur Jemmy. I bo san tin e eksperensha? Si, nos tin eksperensha, ke men nos sa kon pa organisá, ke men di nos ta bai pens'é. Ok, nos ta wòrdu bo san, anto otro aña mi ta wak ku mi ta join bo san. Bon Jemmy, danki. Danki, felis atardi. Ayo. Asina ei bo sa mester mira mas persona ku ta bini spesialmente di Kòrsou pa bin disfrutá. Yuchi tambe ta tin diferente grupo na Kòrsou, grupo Chikitous met name ku tabata grupo di mucha, despues e tambe ta tin grupo di seú na Kòrsou, anto awor aki bo mester mir'é e ta un rinkonera biba na Kòrsou. Anto bo sa mester mira ora ta di Rincon e tin ku bin bek bin selebrá na kas kaminda su kuna i su lombrishi ta derá. Nos ta sigui un djis aki ku mas di nos transmishon di Dia di Rincon, pero nos ta ban pa un break. Ora nos ta bek nos ta sigui ku mas akinan direktamente for di Rincon. Dia di Rincon 2023 presentá pa Telbo, e kompania nashonal di telekomunikashon. Su deseo ta pa pueblo di Boneiru gosa Dia di Rincon. Ban selebrá nos kultura. Dia di Rincon, un dia speshal. Kaminda ku atraves di nos kultura, músika, kanto i baile, nos ta ekspresá nos alegria pa selebrashon di Dia di Rincon. Bon Lòp ke felisitá rinkoneronan i ke deseá un i tur felis Dia di Rincon. Pabien Boneiru, pabien Rincon, ta deseo di Caribe Car Rental, Discover Bonaire with us. Guardian Group, Live Secure, Live Easy ta felicita Rincon cu celebracion di Dia di Rincon. Maduro en Curiel's Bank Bonaire ta desea tur su clientenan na Rincon un feliz Dia di Rincon. Tourism Corporation Bonaire, It's in our nature ta gradici tur hende cu ta di bishita na Boneiru pa celebra nos Dia di Rincon. Pabien Boneiru! Flow ta deseá e pueblo di Boneiru un felis Dia di Rincon. Boneiru pabien, pabien Rincon. Fundashon Wega di Number Boneiru ta felisitá Rincon ku e selebrashon di Dia di Rincon. Landsloterij i su brièchi miyonario ta deseá e bario di Rincon un dushi dia. Ku outonan di Auto City bo por yega sigur pa disfrutá di e gran selebrashon di Dia di Rincon. Pabien Rincon! Digicel i su app Play Go ta deseá e pueblo di Boneiru un felis Dia di Rincon, huntu mas mihó. Don Andres Boneiru i Kòrsou ta deseá rinkoneronan felis Dia di Rincon. Critical Communication Caribbean for all your communication needs is pleased to be part of the Dia di Rincon celebration. Pabien Rincon! Ku Gella's Kitchen tur selebrashon ta kompletu. Felis Dia di Rincon! Yeisey Herrera ta deseá e rinkoneronan i Boneiru en general un dia di reflekshon i selebrashon riba dushi dia. Pabien Rincon! E-Zone, the world at your doorstep, ta deseá e pueblo di Boneiru felis Dia di Rincon. Durante i despues di Dia di Rincon, laga nos tene i mantené kayanan dushi di Boneiru i Rincon limpi. Un felis Dia di Rincon di parti di Selibon. Easy Air ta deseá rinkoneronan ku ta serka òf leu un felis Dia di Rincon. Bonaire Logistics ta deseá un i tur un selebrashon di Dia di Rincon safe i responsabel. Rincon pabien! Fundashon Maria Dal ta uni su mes na tur e bon deseonan di éksito i na tur ku ta hasi Dia di Rincon posibel. Felis Dia di Rincon! Gartish ta uni su mes na felisitá tur rinkonero riba nan gran dia. Felis Dia di Rincon! Bunita kultura, bunita kustumber, bunita tradishon i talento na monton. Esaki ta e tesoronan ku ta identifiká e dushi bario di Rincon. Ban sigui biba, alsa, kuida i konservá nos kultura. Felis Dia di Rincon! Dia di Rincon, un dia espesial kaminda ku atraves di nos kultura, músika, kanto, baile i nos ta ekspresá nos alegria pa selebrashon di Dia di Rincon. Ackermans Auto Supply ke deseá i felisitá tur rinconero un felis Dia di Rincon. Dutch Caribbean TV ta deseá e pueblo di Boneiru un felis Dia di Rincon. Danki pa e sosten ku boso ta duna nos. Pabien Boneiru, pabien Rincon! Dia di Rincon 2023 presenta pa Telbo, e kompania nashonal di telekomunikashon. Su deseo ta pa pueblo di Boneiru gosa Dia di Rincon. Ban selebrá nos kultura. Dia di Rincon, un dia special, caminda cu atraves di nos cultura, musica, canto y baile, nos ta expresa nos alegria pa celebracion di Dia di Rincon. Bon Lop ke felicita Rinconeronan y ke desea un y tur Feliz Dia di Rincon. Pabien Boneiru, pabien Rincon, ta deseo di Caribe Car Rental, Discover Bonaire with us. Guardian Group, Live Secure, Live Easy ta felicita Rincon cu celebracion di Dia di Rincon. Maduro en Curiel's Bank Bonaire ta desea tur su clientenan na Rincon un feliz Dia di Rincon. Tourism Corporation Bonaire, It's in our nature ta gradici tur hende cu ta di bishita na Boneiru pa celebra nos Dia di Rincon. Pabien Boneiru! Flow ta deseá e pueblo di Boneiru un felis Dia di Rincon. Boneiru pabien, pabien Rincon. Fundashon Wega di Number Boneiru ta felisitá Rincon ku e selebrashon di Dia di Rincon. Landsloterij i su brièchi miyonario ta deseá e bario di Rincon un dushi dia. Ku outonan di Auto City bo por yega sigur. Dia di Rincon dos. Nos ta bek aki nanan den e ambiente tremendo aki na Dia di Rincon. Bosa mes por a mira gruponan cu a pasa nos dilanti, un parada masha bunita mes, colorido, Gruponan asina grandi, nos tin ku indiká ku vários dje gruponan a krese masha hopi mes, anto esei ta hasi e parada aki masha bunita. Manera nos tur sa, e parada ta bai, e ta dal un rònchi i despues e ta bolé pasa bèk akinan. Anto tur hende ta keda, miéntras tantu nan ta warda e marcha bin bèk, nan ta keda den un tremendo ambiente, kana bai bin bèk, kumindá un ke otro persona. Anto asina nos tin akinan tanto Mila, tanta. Feliz dia di Rincon. Danki. Rinconera del alma. Del alma, stima mi lugar. Mi ta laga dia Rincon bati mi na Kòrsou. Mi ta biba einan pero dia Rincon mi ta na mi kas. Claro cu si. Tanta con a bai e aña aki? Despues di un par di aña cu no ta tin, despues aña pasa nos ta tin trobe. Correcto, un mini. Con a bai e aña aki? No, tremendo. Masha dushi mes. Hopi hende, manera mi mama ta biba un tiki mas pariba, pero bo mira kiko outo ta hasi banda di su kas, bo ta bisa wow, masha masha great. Fe mainta nos a bai misa, ke apertura ku misa, despues nos a bin pa e evenemento ki bou nan. Hinter dia esne, mi a bai sosega un ratu, dale ku pun baña, fresh up. Bin bek. Awo aki rato tin bulamento di candela tanto mila ta. Eso cero dia ki mi bula mi ta cay den. Mi ta cay den dje. Ay no tanto tanto ta e wak si of. Mi ta e wak si ta hopi leuk e ta un cos leuk un tradicion antes mi ta bula na Corsou ora di San Juan pero e rudianan ta duna mas. Awo aki nos ta para den canto wak. Para wak para wak mira ken ta cay aden. Esey tambe ta parti dje cos of no. Tanta tanta tin un mensahe pa tur e personanan ku kisas ta na Kòrsou, na otro parti, bonerianonan ku ta leu fo'i kas, un mensahe pa nan tur? Tur hende tin, tur boneriano ku ta biba wherever, mi ta haña jammer por ta ku boso no ta tei akinanan, pero prepara pasobra na Kòrsou mes tin hopi hende ku duele ku nan ker a bini na e momento nan a wara na final nan no a yega. Prepara fo'i december ku bo ke bini di Rincon bo tin ku book, book pa bo bini anto akinan bo mester ta pa bo sinti e sabor di Rincon. Rincon ta un. En como ta bisa e bario di Boneiru mas dushi, e Rincon cu sucu aden. Tur hende cu bin Boneiru, cu bin Boneiru, si bon bin Rincon bon bay, bon bin Boneiru. Ok, mi ta desea tur Boneriano di Bakinana y esun na Hulanda cu ta mira nos na Corsou un feliz dia, anke cu nan ta leu fo'i cas, pero nos a pasa masha dushi. Next year mira pa bosan tambe ta ey cu nos. Bon. Tanta danki y sigui disfruta di e tardi. Sa mes a mira nos a entrevista señora Mila, anto e tambe cu hopi smaak tur aña di nobo, mi sa toevallig e tabata mi bisiña ora mi tabata biba na Corsou, anto tur aña di nobo mi sa cu e ta bini Boneiru, naturalmente un persona su lombrishi ta dera aki na Rincon, Manera mes a indica su mama ta biba un tiki mas pariba eynan, anto e ta bin tur aña di nobo bin demostra e patriotismo y bin celebra en grande cu e pueblo di Rincon. Pues un bia mas di nos banda tambe na tur Boneriano, tur Rinconero biba na calke parti di mundo cu bo por ta, nos ta haci nos esfuerzo awe pa asina y trece pa bo e ambiente cu tin awe riba celebracion di Dia di Rincon. Pa asina bo no sinti bo dje leu ei fo'i cas, pero tog un tiki contagia cu e ambiente y e bon vibe cu ta tin akinan. Cu hopi amor y cariño, ami Gilvian Doran, primeramente mi coleganan ca bay mas prome cu mi, Darwin Borgschot y tambe henter nos team tras di control y camara, tambe di nos tur su parti nos kere yama bo danki pa ta den sintonia y nos ta despedi di e manera aki. Naturalmente nos camarografonan ta sigui haci shotnan pa despues nos trece mas compilacion pa bo den otro edicion di noticia pa bo tambe por sigui disfruta di esaki. Mientras tanto mi ta despedi cu hopi cariño y amor nos ta trece pa bo. Silvian Doran tabata un placer y laga nos bisa te proximo bia. Chao. Dia di Rincon 2023 presenta pa Telbo, e kompania nashonal di telekomunikashon, su deseo ta pa pueblo di Boneiru gosa Dia di Rincon. Ban selebrá nos kultura. Dia di Rincon, un dia speshal. Kaminda ku atraves di nos kultura, músika, kanto i baile, nos ta ekspresá nos alegria pa selebrashon di Dia di Rincon. Bon Lòp ke felisitá rinkoneronan i ke deseá un i tur felis Dia di Rincon. Pabien Boneiru, pabien Rincon, ta deseo di Caribe Car Rental, Discover Bonaire with us. Guardian Group, Live Secure, Live Easy ta felicita Rincon cu celebracion di Dia di Rincon. Maduro en Curiel's Bank Bonaire ta desea tur su clientenan na Rincon un feliz Dia di Rincon. Tourism Corporation Bonaire, It's in our nature ta gradici tur hende cu ta di bishita na Boneiru pa celebra nos Dia di Rincon. Pabien Boneiru! Flow ta deseá e pueblo di Boneiru un felis Dia di Rincon. Boneiru pabien, pabien Rincon. Fundashon Wega di Number Boneiru ta felisitá Rincon ku e selebrashon di Dia di Rincon. Landsloterij i su brièchi miyonario ta deseá e bario di Rincon un dushi dia. Ku outonan di Auto City bo por yega sigur pa disfrutá di e gran selebrashon di Dia di Rincon. Pabien Rincon! Digicel i su app Play Go ta deseá e pueblo di Boneiru un felis Dia di Rincon, huntu mas mihó. Don Andres Boneiru i Kòrsou ta deseá rinkoneronan felis Dia di Rincon. Critical Communication Caribbean for.